One, ready. Hi guys, welcome to PFS Films. I am Kena, and please remember to comment, like, share, subscribe and everything. So, alright, yuh see, big up to wi sponsor dem, Cynthia Reid, Mother Flex, and Empress GTV. If it wasn't for them, this movie wouldn't be possible. Also, Popeye and Empress G, like, one likkle charitable something fi help di needy. Dem a video it and dem a post it online, and den wi a go try get supporters fi help di needies. And den after, dem go video it over fi show unu seh, yeah, dem get it. And guys, please remember to share this channel. The more unu share, the more we don't need sponsors. Hello. Yeah. Mi a go go pon di road and mek mi tell yuh dis. Yeah. Mi nuh want yuh lef di yard and go nowhere. And mi nuh want yuh follow di likkle gyal dem out a road. Yuh hear mi a tell yuh? Yes. Don't lef and go nowhere. Mi nah go nowhere. And mi have yuh under fi mi control. Nuh lef and go nowhere. A bad company dem deh out a road. So when time mi come back, mi go look bout something fi yuh eat. Don't go pon di road, yuh know. Alright. Mi soon come back. Yeah. Wah gwaan, girl? Mi deh, yuh good? How yuh a do? No, mi deh, just scroll pon mi phone. How yuh sister deh? She gone pon di road fi come back. Dat mean yuh cyaan come out a yard den? I'm not sure about that, no, she needs to fly out of the yard. But she nuh haffi know. It nah go tek long. Yuh just go tek a walk, go road and come back. Yuh phone up, yuh know. Alright den, no? Mek sure mi get mi slippers. Yeah, girl. Yeah. So mi see no light around yah, so wah happen? Unu nuh go art school again? No, wi done wid dat. After art school nah pay wi. Art school nah pay, it might not pay now, but it shall pay in the future. A dat wi do now. Yeah, yuh see, from wi a go high school, she a talk bout dis high school ting. Wi lef high school now, wi a go art, den wi a ask if wi nah go school. Because mi know how unu tan. Unu lef from high school wid nothing, and it come like seh right now unu waan lef art wid nothing. Exactly. But it nah pay wi. Yuh have something? Yuh have something? Yuh have something? Of course mi have education, and like, congratulations. Wi don't. Mek sure yuh use it wisely, cause nuff a unu have education and mi nuh see unu a do no good job. Yuh still, some a unu deh pon di road a sell. Come, come. Yuh know she don't mek no sense right now. Yuh love school. Tell her bout seh yuh love school. That's why yuh head look so. Kayla! Kayla! No, sir. I cyaan let she lef deh and tell her it's in the flip. I'm looking she inna di bathroom. No. Kayla! Alright. Yuh know what to do. I cyaan let she lef deh and tell her nuh lef di yard. man, mi good, yuh know. Mi just a walk go up di road up deh so. Bwoy, from mi know yuh ever deh walk. Seh mi nuh go a shop, how mi eat? A true, food haffi eat, cause mi hungry most a di time, yeah. Mi find seh Kayla, cause from mi know yuh nah stop chew. If yuh get hungry, so nuh must chew. Same way tell lie come like she deaf. Oh, so now pick side against mi? Girl, me? I would never do that. Never. Yes, cut out dat crap. A weh unu a go? Mi go tek man, girl. Who? You or me? Which one a we? Weh yuh a talk? We. No, no we nuh inna dis. A just you alone. No, no we. Yeah, so di two a we a par. Mi deh pon di ting seh mi nuh do di same ting. Excuse. Love gwaan too much. So now yuh alone fi go tek man, weh yuh a bring girl back a yuh fa? To be honest, yuh know why mi a bring her now? Because when mi and di bwoy go inna room and him go tek off him pants, she can just queechy go inna her pocket and tek out him money, girl. Oh, so a thief yuh tek mi fa? Mi come like a thief to yuh? Mi nuh deh pon dat wid yuh. As a friend, girl, as a friend, unu really nah come help mi out? Mi, a one friend, nuh believe inna nothing weh name thiefing. Tell her, cause dat she tek mi fa, yuh know. Just tell her good enough so she know weh we deh pon, cause we nuh deh pon none a dat. Yuh hear mi seh? Oh, mi use fi follow yuh go a road a night time when mi coulda come out and mi never find no fault. So a wah now? Wah unu a find fault now fa? Mi a help unu, yuh know. Mi nuh have a problem, yuh know. Mi willing fi help any one a unu, yuh know, cause mi claim unu as my friend, yuh know. So why unu cyaan help mi out now? We too young fi dat, girl. Look how much work deh out deh. Yuh a come mek we go thief? Seriously, girl? Thief? Bredda, mi nuh believe inna nothing name thief. Mi too young, we too young fi go a prison, bredda. Work out there yuh can get. But what kinda thief yuh a talk bout? Yuh want man fi come kill we? Yuh nuh see seh we young, bredda? Yuh nuh see seh we young? Bredda, think inna yuh box, bredda. Tell her, cause first of all, she want we have sex at a young age, and we nuh deh pon none a dat. Yuh understand weh mi a seh? Mi understand. Alright. But tell unu seh unu fi do it. If unu waan do it, unu can do it. Mi nah force unu fi do weh unu nuh waan do. We never seh yuh a force it, but it come like a dat yuh waan do. But it look like a force. Unu a mek it look like a force. Mi a try force unu fi do something, bredda. We nuh look like a force. So yuh see yuh deh? Mi nuh tell yuh seh fi stay inna yuh yard? Yes. Weh yuh lef yuh yard fa? She just ask mi fi follow her. So mi nuh tell yuh bout dem bad company yah? Yes. Weh yuh a do yah so? She ask mi follow her walk home. And mi nuh tell yuh seh fi stay inna di yard? Yes. A friend dis though. Yes. Mi a what to yuh? Mi sister. Mi how much? Mi how much? Yuh a 20. Oh, so mi nuh bigger than yuh? Yes. Mi tell yuh nuh lef yuh yard. Go down. Now. Go down. Come back here. Quiet! Oh, come back! Lord a God, yuh see weh yuh put di girl inna? Yuh see what kinda trouble yuh put di girl inna? Mi? Mi nuh put no girl inna no trouble. I only ask her to follow me. If she never waan come out a her yard, she coulda tell mi seh she not coming. But a she come, mi never force her. Shan, mi a go tell yuh di last time, stop do weh yuh a do. Yuh hear mi a seh, it nuh good fi yuh. Stop do weh yuh a do. Yuh cyaan tell mi how mi fi run my life, yuh know. Mi run my life how mi want it, yuh know. Oh, dat mi a tell yuh, cause mi nah tell yuh how fi run yuh life. By di way, mi come go weh mi a go. Go along weh yuh a go. Look at mi, see, dat's why yuh nah get mi inna life. Mama. Wah gwaan? Oh, yuh look nice. So, weh yuh go? Weh yuh come from? Down di road. Yeah, beg yuh a minute, mi waan talk to yuh. Yuh a beg mi a minute? A money mi deal wid. Yuh have money? Money a least, baby girl, money a nuh problem, but mi have money. Like how much money so? Yuh work? Yeah. A big manager, yuh know. Oh, which company now? Ever hear about Eastgate? That mean enough money yuh a mek then, man. I mean, whole heap a money mi a mek, baby girl, and mi know seh yuh can get some a lot. Yeah, right. I mek yuh look good. That's all yuh have to say? Look good already. Tell yuh fine. No. Yeah, one night I woulda come wid dis too. Weh yuh a go? Go over my mansion, man, and mek yuh see wah gwaan over deh. Sure dat. Yuh know, yuh have food and dem things over deh, cause mi have a long belly. Mi can have house and have nothing fi eat. Sure, cause man, woman love, dem love brag bout dem have mansion and things. Never let down myself, baby girl. Mi nah let yuh down. Okay. But fi tell yuh honest truth, yuh know, yuh know seh a mi and my friend here come down here, cause mi a tell her seh when time yuh go inna her house, she can squeeze and give yuh money, but it come like yuh a good bwoy, man. God know weh him a do fi mek mi and her nuh chat. Yuh happy fi rob mi? Yeah. Yuh girl, dat bwoy, a good thing yuh tell mi, yuh know. I woulda end up bad fi yuh. Yuh nuh even know mi like dat. Yuh nuh even know wah mi capable of, trust mi. Di same ting deh. A God mek mi and her kick off down deh so, 'cause a mi and her did a walk come down yah, yuh know. A mi and her ketch up. So yuh seh yuh come wid mi? Yeah. Ready? Come on. Hey, yuh know what? One time here, dem roll over, mi think mi a pass out. No, when I tell dem, so mi feel, if yuh toe dem stick out like fowl. Toe dem, yuh see dem? Yeah. Yeah, look out here, yeah. So mi must look yuh, if mi a gwaan so bad, mi must look how yuh a gwaan. Wah? How yuh a go now? Yuh nuh tell mi no, yuh deh pon. Yeah, mek yuh stay down, yuh know. God know mi a tell yuh di truth. Why? But a mek yuh see weh mi can mek it. Mi a one mad woman, mi mad. When mi seh mad, mi mad. Mi? Yeah, so dat mean mi haffi go link yuh back next time then. Yeah, man. If I, yeah, yes, sir. Call mi. Call mi. No. Text mi. Mi nuh know ting go deh round mi. No, alright. Yuh see why mi know di confusion? Yuh text mi, and mi text yuh back. Okay. Yeah, later. Weh yuh a do pon di road? Weh yuh a do pon di road? Weh mi a do? Weh yuh a do? A shop mi a come from. Listen mi. Weh yuh buy a shop? Mi drink di back juice already. Mi tired fi tell yuh seh, yuh know, and mi tired fi tell mi bredda nuh fi lef yuh yah, yuh know. Him shoulda did run off wid yuh a foreign. Listen mi. Yuh see mi rest a niece dem and nephew, how dem operate. Dem tek up book. Why yuh nah tek up no book? Of course mi tek up book. Yuh deh pon road. Weh yuh a look fi pon road? Yuh seh yuh go a shop, weh yuh buy? Weh yuh buy? One back juice. So yuh really lef from yuh yard weh have ice inna yuh fridge? Yeah. And yuh have syrup. And yuh have Quench Aid. And sugar. And yuh really go pon di road go buy back juice? Yuh know weh inna back juice? Juice mi want. Listen mi, nuh ramp wid mi. Nuh ramp wid mi. Yuh young. Yuh fi try get some a dis. So mi nuh have whole heap a dis already? Your father never get none, but yet him still can run off. Mi nuh get none. Yuh fi try get some too. Di man over deh a work off him back just fi send yuh some money fi go a school. And yuh, yeah, yuh pass through high school. A him do di work, yuh know. And a him get mi, so a him fi mind mi. Mi understand, but di man, so yuh a mek it sound so. Him send yuh through high school, nuh true? And yuh graduate, right? And turn 16 now. Right. And yuh a go a art school, right? Who fi money a send yuh go a art school? Him. Right. So how yuh gwaan like seh him nah do him job? So mi, a yuh a talk like seh him nah do him job, seh him a work off him back. Him a work off him back fi send mi go a school. Mi a work off my back fi carry big heavy bag dem wid textbook. By di way, mi hear seh, mi hear seh. Weh yuh hear seh? Johnson nuh stop come over yard a night time. Where? Which yard? Over mi bredda yard. A lie dat. Listen mi, I go and tell my bredda fi send down money fi buy camera, yuh know. Yeah. 'Cause mi a camera up everywhere. Di kitchen, di hall, di veranda, di whole corner a di house, but di room good, dem nuh waan see yuh in deh. But mi a camera up everything. Oh, yeah. Wah happen to di young girl? Wah yuh want inna life? I want inna life to drive one nice big car dat we don't work for, to live in a nice big house dat we didn't build. Yuh understand? 'Cause mi, weh we want inna life? Weh mi want inna life personally, I wanna be a very independent young lady, nuh fi depend pon nobody. Next thing, weh mi want, mi waan build my nice likkle house or even one likkle vehicle, so mi can do weh mi waan do. Crazy. So why yuh nah stay yard and study? Weh yuh want? Weh? Dem seh a work and no play mek Jack a dull bwoy, nuh. Bet mi seh right now, yuh see, 'cause dem deh one deh weh deh up deh nuh go pon road. Bet mi if yuh let dem out, dem not even know east from west or which corner fi turn fi find wishy wishy. And that's why mi nuh go get no pickney, yuh know. And that's why mi nuh go get none. Because if mi did have a pickney like unu, mi strength gone a long time. Oh. Because mi nuh see sense we a work, we parents a work, a work and a work, and then when we send unu through high school, then send unu through college or art, and one out a two. When unu come to something inna life and we get old and sick, unu look pon we and cuss we like a dog. And unu nah memba how mama and papa used to sweat. Eh? Unu nowadays pickney a di lucky set a pickney, yuh know. Unu grow up come get house. Wi haffi build wi own house because sometime a board house wi come born live inna, and di board house rotten down. Some a wi deh a home shelter. Mi see some a unu look up pon fi mi other bredda. Yuh nuh see workless dirty nigga. Yuh nuh see wah him did do? Carry mi mother go a homes, go put him down fi people tek care a him. Like seh now him mother did tek care a him and wipe him backside. Eh? I only hope him nuh come up countenance and put my bredda a home outta him own house. Who a come up countenance? Unu. Unu. Gwaan, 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 gwaan. Don't tell mi nothing. Yuh lucky. Wah mek every time when mi wake up yuh inna yard? Yeah. Weh yuh deh pon di roadside siddung? Yuh nuh live nowhere? That's why yuh so cool, dat one. Yuh know, inna house hotter, yuh know, don't, yuh know. Look how much back space, yard space yuh have. Dat nuh seh yuh can't bother wid dat. Weh yuh deh pon di road, Chi? Mi just come siddung, come chill out, so yuh nuh see a bamboo tree mi under, yuh know what I'm saying? Yuh have money pon yuh? Mi have mi card. Mi want money fi go do mi hair. Yuh want money fi go do your hair? And mi nuh trust how yuh love deh pon di road. Every morning mi wake up, mi haffi a look fi yuh. Something wrong wid yuh? Hold on, eh? Yuh want money fi go do yuh hair? Yes, mi tired a di bonnet pon mi head. One thing 23,000 weh mi give yuh. It buy grocery and a it yuh get di rest out and a it mi use do other things mi want do mi head. So hold on. And stop tell mi bout yuh give mi money. If mi did have money, mi wouldn't ask yuh fi money. Mi need money fi do mi head. So mi give yuh money and yuh a give mi back? And then yuh want money fi do something? Oh, mi remember dat. Yeah, true, mi nuh waan go down, way down so go use mi card, man. Get up, wi a go down. Up, yuh ready? Yes. Wi rough, yuh know. And mi hear seh yuh come round yah wid gyal. Yuh come round yah wid gyal? Yuh hear seh yuh come round yah wid gyal? Yuh come round yah wid gyal? Wah mi a do round yah wid gyal? Mama catch yuh wid a gyal and see wah a go gwaan. Mama catch yuh wid a gyal and yuh a go see wah a go gwaan. Remember seh mi know seh yuh a mad head. Mi nah do dem something. Wait nuh, man, wait nuh, give mi di money first. Mi a go give yuh di card. Yuh can't stare at it. Give mi di money. Yuh nuh know di Mi nuh want no card. Give mi di money. Go over yard. Give mi di money. Go over yard. Mi nah no cash in hand. Yuh use di card nuh, B. Mi nuh want dat. Mi want di cash. Seh weh yuh want mi go way down so? Give mi, give mi, give mi. Weh di pin? Di over yard. Stop go like yuh nuh know di pin, please. Okay. Let mi get it. Lord have mercy. Ah! Seh yuh did go on. No! Yuh did go on. Yuh did go on. Yuh did go on. No, mi mother never leave mi, no. Weh pon mommy deh now? Eh? Weh mommy deh? Mommy run lef yuh from yuh a likkle pickney and a mi one a fi a battle wid yuh. And mi a talk to yuh and a tell yuh seh yuh nuh fi follow bad company, yuh come a tell mi bout seh mommy seh, mommy never lick yuh yet, mommy never lick yuh yet, mommy never lick yuh yet, eh? Mommy never did do nothing bad pon di road. Oh, so when time mi a come down di road, no man mi hear nuh talk bout likkle gyal. No man mi hear nuh talk bout. Mi, a Shan yuh hear a talk bout, man, a never mi. She coulda waan name Shan, Shaniqua, Shaquan. I don't business. Look pon mi, big 20-year-old never breed from di day mi born, yuh waan come follow bad company fi go out a road and breed. Mi nah tek yuh in if yuh breed in yah. So now go, go deh go follow dem and breed. Go and go follow dem and breed and yuh will know. But mi nah tek no man, how mi a go breed? And mi nah. Mi nah go know if yuh a tek man. Mi never care go a doctor yet, so mi cyaan know weh yuh a do. And unu likkle bit and unu dry eye, unu dry eye bad so till it look bad and unu lie and wicked, so mi cyaan believe nothing weh yuh deh seh. Oh, but mommy never lick yuh yet, no? Mommy never lick yuh yet. Mi? And mi a battle wid yuh from yuh small. Mi a go give it to yuh if yuh nuh listen time mi talk, yuh a follow bad company out a road. Dem nah put yuh nowhere inna life. None a mi friend dem a bad company. Who tell seh wi nah go nowhere inna life? Wi done reach far. Three a wi come from a likkle bit. Well, yuh seh yuh friend dem a bad company. Mi cyaan know, yuh cyaan know, but mi a go siddung and talk to yuh. So listen to mi. When time mi did younger, 14 mi big. Mi nuh like talk bout dis, but mi a go tell yuh. Mi nuh feel like seh mi hate yuh or nothing. Yuh a mi likkle sister and mi love yuh. Mi a talk to yuh. When time mi small, at 14 years old, mi get molest because, as mi tell yuh, mi never deh yah fi wi. And wi alone a fi a struggle fi wi own. Yuh see mi? So a dat's why mi a talk to yuh and a tell yuh seh yuh cyaan a follow people. Yuh nuh know wah dem up to. But dem nuh bad. Listen to mi. Yuh can seh, so mi did a seh my friend dem nuh bad. Until dem set mi up a man, and true mi never up to it, di man rape mi, 14 years old, and true mi never learn fi listen, di man molest mi and tek mi pride. Sis, wait deh, wah name pride? Listen to mi. Go and wash up yuh plate dem. Damn, Brian. Ask mi no more question. No, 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 no. Jay! Oh. Mad girl over deh? Mi nuh tell yuh seh mi go text yuh? Right now mi hungry, mi come fi something fi eat. Yuh come fi something fi eat now? Mi nuh have money, mi want fi buy Popeyes. No, watch out now. Tomorrow. Tomorrow dat. And a now mi hungry. When mi a go eat? No, mi nuh know. Mi cyaan go in deh so right now. She go come out and go wonder weh mi come in and come out back fah. Yuh see mi, so watch out now. Tomorrow mi a wait pon yuh. Pon di same spot deh. Text mi, text mi. Cause mi hungry and a tek too long. Woulda text yuh long time, a true she in deh, yuh know. Alright. Yeah, just, yeah, yeah. Tomorrow mi see yuh. Yeah. Good. Oi, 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 oi. Weh yuh out here talk to? Nah, talk to yuh, come on, yuh cyaan hallucinate, yuh know. Mi tell yuh. Mi nah, mi lie down inna mi ear talking, and yuh mi wake mi up, mi hear somebody voice. Nobody nuh deh out here. Yeah, man, to yuh. Who yuh a talk to? Yuh tell mi seh nobody nuh out here. Be something yuh a do, yuh know. Nobody. Weh yuh mean? Who yuh a talk to, Trey? No, mi wanna see out here. Mi hear voices in there when mi a sleep and mi seh mek mi come out, come look, and mi nuh see nobody. Mi tek too long, mi shoulda come and mi first hear it. Mi tell yuh seh nobody nuh out here. Yuh a talk to somebody, yuh don't even have yuh phone. Yuh nuh have no phone pon yuh. Who yuh a talk to? Mi nah talk to nobody, yuh know. So mi a think bout something and mi seh, bwoy, yuh woulda work fi real. Wah yuh a think bout? Weh, propose it to mi. Mi a think bout. Wah yuh a think bout? Mi a think bout how mi, think bout how mi gi yuh di money. And yuh head still nuh done. Nuh worry bout my head, Trey. Mi know seh yuh out here talk to somebody a tek mi fi idiot, true mi just wake yuh seh nobody never out here. I know dat. Mi tell yuh, yuh hear mi. Nuh touch mi head. Who yuh out here talk to? Excuse, separate yourself. Who yuh talk to? Mi nah talk to nobody. How long mi and yuh deh together? How mi cyaan believe mi? Jesus Christ. Eh? Mi nuh trust yuh, yuh know, bare things a gwaan. Di other day mi get up, yuh know, inna di yard, mi come out, come look fi yuh, yuh siddung out deh so pon roadside like yuh nuh live nowhere. Then mi hear seh when yuh do dat come round di lane, and yuh and woman come round di lane, yuh tell mi seh yuh nuh hear nobody, yuh know, one person mi hear from a two. A people a try mek mi and yuh mash up. Nobody nah try mek mi and yuh mash up. Nobody, if dem did a try do dat, it woulda happen already. Nobody nah try do dat. Dem know seh yuh a do things and dem a tell mi, yuh a bring gyal over here. Yuh a bring gyal over here. Mad. Inna yuh house weh mi and yuh a sleep. Mek mi come here one day and see di gyal over here. Yuh a go see wah a go happen here. Inna di house. Then yuh nuh just have gyal out a side. No. Yuh a tell mi lie. Yuh a tell mi lie. Yuh a tell mi lie. Yuh a tell mi lie, Trey. Come go inside. Come go inside. Mi nuh like yuh carry on right now. Yuh carry on. It nah happen. It nah happen. You know? Why yuh trust mi? A long time mi hear this. Mi cyaan trust yuh, Trey. Yuh a just, yuh a move sideways from weh deh. Yuh patterns a nuh di same no more. Yuh a do some weird things and a seh some weird something and a act weird. Yuh a act nervous. Mi a come to yuh, mi a fi a look fi yuh pon di road. When yuh wake up inna di yard and dem look fi something deh. Mi a fix dat. Since dat a problem, mi a fix dat. Trey, yuh a cheat? Mi nah cheat. Yuh a talk to somebody else? No. Yuh a bring woman over here? No, mi woulda never do dat. Mi nah go warn yuh, yuh know. Mi nah go give yuh a warning, and mi nah go threaten yuh either. Mi know seh wi beat a girl. Alright. Mi know dat. Mi know wah yuh capable of. Come wi go inside. Come mek wi go inside? Yeah. Mi and yuh nah go inside. Why? Because even though yuh put in yuh likkle soft talk in here, yuh a try apologize, mi nuh forgive yuh, 'cause a nuff things yuh a do. Mi know mi inna mi bed and mi hear a gyal out yah. Mi a tell yuh seh mi nah do nothing. Yuh a do something, do not convince mi. Yuh see when mi kill one a unu? Yuh see when mi kill one a unu? Yuh see when mi, yeah, yuh gyal, one a unu a go dead. One a unu a go dead. Yeah, only woman mi have. Alright. Yuh nuh owe mi nothing, yuh know. And mi a try fi mek yuh understand seh if yuh ready fi find one next woman, yuh tell mi so mi can leave, don't have mi right to seh a form fool a mi. Nah form fool a yuh. Mi love yuh. Mi nah go hurt yuh. Promise dat. Yuh spare wah? Mi a go tek yuh word and mi a go rest this, but mek mi ketch yuh wid a gyal. Yeah. What happen? No, but yuh think yuh did a go call mi? No, I wasn't looking up. So weh yuh a do wid dem now? Mi a go pon a mission. What type of mission? Yuh know what mission dem mi a Man mission? Yeah, girl. Yuh nah portal? Eh? No, seh yuh nah portal. No, sir. Why? Yuh really a ask mi why? Girl, yuh know something weh yuh call mad uncle? A one a dem mi have. Mi, if I can walk too hard, bless yuh. Probably mi uncle call fi mi name and look seh good fi yuh. But yuh nuh fi know, 'cause yuh remember yesterday, yuh. Him nuh fi know, dat man know everybody business inna here. Yuh nuh know how him a talk already. Yuh see mi, it's like one chapter. Mi seh, yuh can skin teeth, yuh know, joke. Mi seh, him a know everybody business up here. Mi nuh know how him a spread fear or nothing yet. 'Cause him nuh know bout mine. But trust mi, him know bout yuh business. Dat man, no, no pass dat dem. A nuh ting mi hear bout him, no. Mi hear seh him love use him mouth too, man. Yuh can't, yuh see if yuh a shit a bush, yuh better sit down in deh before him see yuh. Mi know dat man. Hey, a my uncle dat, yuh know, mi live wid him. Mi live wid him. Yuh can't, yeah, there's not a thing weh dat man nuh know what or what. Him just love. Sometimes mi haffi wonder if a really mi uncle and a nuh mi auntie. But as weh mi a seh, mi a go pon di mission, I woulda want yuh portal wid mi too. But mi can't portal wid yuh. Yeah, yuh a one a go portal go on. Mi alright, so let mi, if yuh see mi a so, and when yuh finish yuh mission, yeah, yuh can call it back here so. Mi nuh think mi a pass back here so. Oh, well, I'll see you some other time, sweets. Alright then. Yeah. Go go deal wid yuh mission. Yeah. Yeah, mind dem eliminate yuh instead. Sister, yuh can go pon di road, go buy something fi eat, please. Yuh can go, yuh know, but a 4:34 now. Come back by 4:40. If 4:40 ketch and mi spit and yuh nuh reach back, mi a go beat yuh. Mi nah go tan long, man. Gwaan, hurry up and come back, yuh hear? Alright. Kena, yo, weh yuh a do yah so? Weh mi a do yah so? Mi nah do nothing, mi just a chill. A Shan a go meet, yuh a go pon mission wid? Shan, Shan pass it already? Yeah, Shan pass. No, sir. A wah happen? Mi nah go pon a mission wid Shan, but mi have a idea which part she a go. So, it's like a plan thing. Mi alright here so. My bamba mission from where it is and stay here. Why yuh stay so? Why yuh big nerd deh? Yeah, mi a big nerd, nothing wrong wid dat. So either ways, y'all don't plan to come back to art school? Mi a go haffi think bout dat. Mi nuh have dat pon mi mind right now. Too much things a go on, mi nuh have dat pon mi mind. Yeah, too much things a go on. Fi go follow Shan go pon mission. Mi nah follow Shan go pon mission, Shan a go pon her mission. And when mi go pon mission, and even if mi go pon mission wid Shan, Shan feed mi, Shan gi mi money. Mi want money, mi nah work. Mi understand. See, I feel yuh haffi get wah mi a seh. So come on. No, mi alright. If yuh can ketch mi, nuh, just pass it. I doubt if yuh reach her. Mi nah go ketch Shan, Shan walk too fast, mi nah go ketch her. Shan walk like Humpty Dumpty, there's no passing Humpty Dumpty walk. Yuh nuh haffi call. Mi listen to mi, mi a good friend, mi nah seh just a chat my friend wid yuh, yuh know. We nah chat her. All of us are friends, we just a tell yuh something. Come on, yuh uncle nuh haffi know, yuh know, 'cause mi know seh yuh uncle mek yuh nah come, yuh know. Yeah, but my uncle knows everybody's business and he knows everything in town. So as I seh, yuh can hurry up and go and go and alright, so mi sit down, mi watch YouTube, mi watch TikTok, mi go pon Instagram. When mi done, mi go up and mi clean mi face wid food and all a dem stuff. Well, yuh alright, mi a come run go ketch Shan before Shan go lef mi. Better chop go. Young miss, wah yuh a do pon di road? Wah mi a do pon di road? What are you doing on the road? See, deh a game mi a play. Mi just deh yah chill. Let me ask you a question. What? Up a yah nuh big enough? No. Up a yah. Up deh too crowded. It coming like seh mi a live wid di whole community. Listen, I tired fi tell mi bredda seh no, mi can't tek it. Sake a money, mi under stress. Mi understand seh yuh 16, soon 17, but dat nuh give yuh di right fi walk up and down over di whole neighborhood. Nobody nah walk up and down over no whole neighborhood. Weh yuh see mi a walk up and down? Weh yuh yard deh? Up deh so. Right, weh yuh deh? Yes, sir. So wah yuh do? Fly or yuh swim? Run. A run mi run. A nuh walk mi walk up and down. When mi a talk, when yuh see when mi a chat to yuh, yuh look pon mi. Mi nuh care look pon yuh, mi a play game, mi nuh waan die. 'Cause yuh see, sometimes unu tek people fi idiot, yuh know. Who tek people fi idiot? Yo, hold on deh. 'Cause mi nuh know mi phone, I put mi phone pon vibrate. I tell unu bout mi, yuh see. Yes, Miss Betty. Come on now, Miss Betty. Mi soon come look fi yuh, man. Nothing nah do yuh. Miss Betty, yuh alright, man. Yeah, man. A true yuh a get old, man. Yuh a senile. Mi soon come look fi yuh, man. Just gi mi some time now. Yeah. Alright, Miss Betty. If yuh nuh see mi, alright. Nuh worry, nuh come check it tomorrow, man. If yuh nuh see mi tomorrow, yuh know seh a di next day after. Nothing nah do yuh, Betty. Nothing nah do yuh, man. All is well. See deh, Betty look like him miss mi already. Exactly. Yuh never A old lady still, him good. Anyway, yuh mi a talk to now. What? Wah yuh waan do? Yuh waan cock up a roadside, deh pon phone and breed and drop out a art school? So how yuh always a think bout di negative? Wah mek yuh coulda seh mi can siddung yah so, and yuh know seh a modern time now, yuh can use technology study and so, so mi nuh know wah. Alright, a modern time, and yuh can use technology and study. Mek mi teach yuh something now. A modern time now, a man can drive past and tek weh yuh backside and carry yuh weh. Yuh hear mi seh? Nobody can tek weh mi. Dat a modern time now. 'Cause dem man deh nah partial nothing pon road again. All di dog dem a tek. Mi tell yuh dat. 'Cause Chinese a buy dog. When last yuh see one likkle mongrel dog round di place? Yuh ever tick back? Alright, now mi see one. Mi see one. Yuh turn up right in front of mi. A mi a call mongrel dog? No, yuh pass mongrel. A mi a call mongrel dog? Yuh know seh mi nah run from yuh though. A mi a call mongrel dog? A yuh uncle a call mongrel dog? So who else? Just when mi bredda send di next money tomorrow, yuh nah go a school fi 1 week. Yuh a go study inna yuh yard. Mi nuh business. A mi a Keep it. Di money shall finish. Yuh see, unu ungrateful pickney. Oh, unu ungrateful. Well, sometimes unu wash unu baggy inna milk like dirty. Yuh see unu? Yuh see unu? No. Go up. Go tek it. Yuh a talk bout go up, go up, go up. Yuh feel like what yuh a talk? Wah mi seh fi do? Go on, go up. Wah mi seh fi go up, go up. Right. No, sir. Mi tell her come back 4:40. Yuh know seh likkle gyal a tek mi fi idiot, but she gone a shop. Shop? No, sir, mi haffi go look fi her now. Mi haffi go look fi her. Haffi go look fi her. Weh belt deh? Come on, do it. Every time pull on di belt, she hide di belt and mi cyaan find di belt. See deh? Mi nuh know weh she do di belt, yuh know. A hide she hide di belt, yuh know. A hide she hide di belt, but mi a pick piece a tandoori out a door fi her. Catch yuh buck up again. Wah dis yah? Weh two a unu a go? Know weh unu a go, yuh know, but mi know weh mi a go, yuh know. Mi a go look a man, dat's all unu waan know. Anyways, a shop mi just a come from. Weh yuh a go, Pinky? Mi a go so. Come on, mek wi go den. Come den. Come on. See weh mi a go meet yah. Good evening. Hello. Yuh good? Mi good, mi deh yah wait pon yuh whole long. No, mi friend dem, mi siddung deh so, yuh know, dem ask mi weh mi a go, mi seh mi a come meet yuh. So yuh seh, weh yuh seh wi a do today? 'Cause yuh seh a meet mi, weh wi a go? Yuh know weh yuh waan go? Mi nuh know weh mi waan go. Mi nuh really know di place. Mi know. Yuh waan go buy Popeyes or soup? Yuh seh yuh want something to eat? Yeah, 'cause I'm hungry. Alright, then come on. So, tell her, Oh, yuh nuh memba wi? No, mi nuh done tell yuh seh a bwoy mi a go meet. Wi a talk bout Popeyes, like, yeah, wi nuh hungry. Wi nuh deh yah too. Wi nuh deh yah too. So if yuh nuh want, no, mi a seh. No, sir. No, man. But I mean, she come meet, wi nuh expect unu a come, yuh feel mi? Unu seh a shop unu a go. And yuh seh dem go follow wi. Mi nuh tell yuh seh mi need unu fi follow mi. So yuh follow back a wi fa? Yeah, yeah, yeah. Come, 'cause Watch ya. Unu broke down, man. No, sir. Come here. Evening, morning, any time of the day it waan be. Unu see one bwoy a walk round deh seh inna one white shirt and one black pants, a mi man. Yes! Dat a mi friend. Mi friend a tek yuh man, girl. Really? Yes, sir. Yuh gone wid one girl? Yes. Which part dem gone? Yeah, mi think a Popeyes dem seh dem a go, mi nuh Lie yuh tell. Yuh see mi man inna one black pants and have a long back. Here. Mm-hmm. Yuh see him? Which part yuh see him? Dem seh dem a go Popeyes. Yuh see him a go Popeyes wid yuh? Yes! Round di road, mi a go fi mi man. Mi a go fi mi man. Ah! A nuh shop yuh a go. A nuh shop yuh a go. Eh? Thank you, ma'am. See? Mi tell dem fi love people man, yuh know, and dem nuh waan hear. Dat fi reach dem. Gone bout my business. Mi a go see fa. Mi know. But long time wi see link, man. Long time. Gyal, weh yuh a do wid mi man? Mi never know a yuh man, girl. Mi never know a yuh man, girl. Weh yuh mean yuh never know a my man? Yuh nuh know when yuh a text him a di man? Eh, gyal? Girl, yuh man tell mi seh him sick, weh yuh think mi fi do? Think yuh fi do, gyal? Weh mi think yuh fi do, man? Yuh lef mi man alone. Yuh hear mi a tell yuh, mi nah go warn yuh again. Yuh hear? Yuh hear, gyal? Mek mi buck yuh pon di road wid mi man again and yuh a go see. Mek mi buck yuh, gyal. Jody. Yes, wah happen now? Jesus Christ. From here dat day, mi know seh something wrong. Relax, come upset fi true. Mi and Trey did a good good, and mi nuh see di bwoy. Mi come out pon di road and mi ask two likkle jeng jeng round deh seh if dem see him. How dem look? Dem a go tell mi seh, mi didn't even know, yuh know. Dem a go tell mi seh dem see him gone wid one girl, gone a Popeyes. Scoop! Mi serious. God know. Mi serious. A dung deh mi a go broke one a dem hand, yuh know. Yuh think mi a joke? Switch. Mi serious. What kinda something dat him a do? Yuh beat di gyal? No, nuh beat di gyal. Beat Trey. Fight her? Take off yuh earring. Come on. Alright. Hello? Trey, mi nah come round deh so, mi nah come inna yuh bush. So if yuh want mi come inna yuh bush, yuh better stay round deh so, 'cause I'm not coming. 'Cause mi know how yuh woman stay. Yuh woman dangerous, bredda. She fight any gyal fi yuh. So mi nah come round deh so. So yuh better stay round deh. Yuh and God gwaan round deh. Officer Trey, I will bust him up today. Alright. Trey, why yuh run? Why yuh run? Why yuh run? A yuh mi a look fi, yuh know? Which part yuh go? Which part yuh go? Go buy one. Yuh know far mi a walk from a look fi yuh? Mi go buy a Yuh know mi hungry fi yuh, bwoy. What yuh mean yuh hungry? Yuh go buy which cigarette and which power? Mi hear seh yuh go a Popeyes. Which part yuh go? Mi? Which part yuh go? B. Shut up and answer. So mi nuh deh talk to Yuh think mi a play wid yuh? Lock chop. Yuh think mi a play wid yuh? Di likkle girl round deh. Ah, yuh, why yuh tell mi seh yuh see him wid man? Mi? Talk fast. A yuh seh yuh see him wid man? Weh mean mi, mi? A nuh yuh seh yuh see him wid man? Shut up. Yo, yuh nuh seh yuh see him wid man? Mi know yuh. Yuh nuh know her. Mi know yuh. Yuh nuh know him. No. Unu nuh know each other. No. Yuh nuh tell mi seh yuh see him wid man. Mi? Yuh nuh tell mi seh yuh see him wid man. Yes, mi see yuh, 'cause mi see yuh wid di gyal and yuh run. Why yuh run? Why yuh run? Weh yuh mean? Weh yuh mean? Yuh react too quick. What? If yuh nuh do nothing, why yuh run? 'Cause yuh react too quick. Mi know seh yuh a madman. Don't go away. Yuh nuh tell mi seh yuh see him wid man. Mi nuh want on my hand. Mi nuh want angle yuh, no bwoy. Yuh nuh seh yuh see him wid man. Mi nuh know yuh. Mi nuh even know dis a gyal. Yeah, but yuh go weh yuh go before mi collar yuh, yuh know. Before mi collar yuh, yuh know. Collar yuh what? Mi nuh see yuh wid gyal on di road. Come good. Ah! She fast today. Yuh fast today. Oh God. Yuh nuh beat mi, nuh beat mi. Mi nuh beat yuh. Mi talk to yuh. Mi talk to yuh. And mi nuh fi beat yuh. beat mi. Mi talk to yuh till mi tired. Mi tell yuh bout bad company. Mi go here and mi tell yuh bout bad company. Mi nuh fi beat yuh. Nuh beat mi. Yuh wash yuh plate inna di morning? Yeah. Weh yuh tell mi seh yuh a go? Shop, but true mi see mi friend pon di road, mi go here cause link dem connect. So hold on nuh, man. Mi tell yuh seh stop par wid dat deh friend deh cause a bad company and yuh still. Mi nuh go stop. Yuh go stop? Yes. So, wah mi a seh to yuh now? Yuh wash up yuh plate dem from morning? Yeah. Only fi use back plate mi wash up dis morning. Go inna di kitchen go wash up yuh dirty plate dem before mi lick yuh. Tell yuh bout bad company, but yuh nah hear. Mi tired fi talk to yuh. Feel like unu fella deh lead pickney astray. Dem wi lead unu astray. Mi tired. Bwoy, dem go start hear a man, cause mi cyaan tek no more, mi cyaan tek no more lifestyle. Look, Rasta. Yo, mi, Rasta, come on. Yo. Yuh know Betty? Who? Betty. No. A weh yuh live? Mi nuh live from yah so, mi nuh come from yah so. So yuh cyaan ask mi fi nobody. Weh yuh seh a while ago? Yuh cyaan ask mi fi nobody, mi nuh come from yah so. So weh yuh come from? Eh? Weh yuh come from? Wi a round a one part up so. Mi nuh come from nowhere so, mi just a pass through. Rasta, yuh waan tell mi seh yuh nuh know nobody name Betty? Nuh know nobody. Only Betty mi know a di milk. Anyway, nah talk bout dat. But yuh know, Rasta man, I feel, wah dis? Wah dis? Wah dis? A weh yuh a try do? Yuh a try frame Rasta? So yuh tek off mi hat fa? A Rasta yuh a try frame? Yuh know yuh tek off mi hat fa? Listen mi, listen mi, mek mi tell yuh dis. Hold dis, hold dis, hold dat. Stop, stop go round and tek it off. Mi a talk to yuh. Mi a talk to yuh. Tek it off. Bwoy, something really wrong wid dem young gyal nowadays. Anyway, sorry fi bother yuh still, cause something wrong wid yuh. Yuh mentally ill. Yuh mental. Betty, quiet. Yeah. Yeah. Oh, sorry. I was telling you if you smile. How about yourself? You look so nice. You know, I always look nice. Mi nah lie, mi love yuh dress. Thanks. Look pretty fine. Yuh go like how yuh buy? Yuh see, mi know seh di go look good pon yuh already still. So yuh must know mi size after yuh have a man, so yuh supposed to know mi size and know mi life. So, yeah. Eat already? Yeah. Wah yuh up to? Just deh yah now, man, yuh know. So mi a come walk come out pon di front yah. Oh, lucky thing mi buck up yah. Yuh know seh. So weh yuh a go now? Mi nah go nowhere. A walk. Mi tell yuh seh mi a walk and mi see yuh. Ah, just a stretch yuh legs in. Always a go wid myself. Where da? So dem have dem a blush. Yo, sorry fi bother unu. Young Miss Steven. Yeah. Mi a look fi one lady name Betty. Betty? Yeah. Margaret Betty? Yes, she same one. Yuh know where she live? Betty live up di road, man. Up di road, bwoy. Yeah, man. Yo, yuh cyaan miss, bredda. Yuh go straight round di corner deh so, and then yuh turn down up di hill. Turn down up di hill. Mm-hmm. No, mi nuh understand dat. Go straight round di corner. And turn down up di hill. Turn down. Up di hill. Turn down. Up di, ah! Yeah, yuh mean go down di hill and then go up? Yeah. Dat's wah mi seh, man. Yeah, man, yuh a go see one big ugly gate. Mm-hmm. One big ugly gate. Yeah, man. Two crocodile deh pon it, but dem look like dinosaur. Yuh cyaan miss it, bredda. Just memba wah mi tell yuh. Straight round di corner, down up di hill, big dirty gate. Mm-hmm. Oh. Crocodile dem. One a dem favour yuh too, so yuh cyaan miss. Oh, oh, no, man, man, yo, yo, go on, yeah. Go on, yeah. Oh boy. Talk is high. Hmm? I said for Betty really live. Oh God. Come. Come. Tired, yuh know. Cyaan bother. Oh, dis look like a one 200 meter mi just do. Stop gwaan see Jody and come on. So yuh cyaan find di bwoy still? And nuh further. Oh, Jesus Christ. Mi nuh know which part yuh Evelyn, young, Evelyn, Evelyn. Evelyn, Evelyn. Mi a look fi one lady name Betty. Who name Betty? Mi nuh know Betty. Mi nuh come from here. Mi man mi a look fi. Yuh see him down di road? Why yuh ask mi fi man? Why yuh ask mi fi Betty? Mi know Betty. No, it's a lady mi a ask fi. But mi ask yuh fi mi man. But we nuh come from one here. Huh? Alright, we can help each other. Right. Where mi man deh? Come fi know where yuh man. But mi nuh know where Betty deh. Yuh see mi with Betty, mi look like Betty keeper. Mi don't know where Betty deh. A one thick black bwoy. Right. So every answer mi answer, yuh a give mi back answer. Where him deh? Yuh nuh pass him down di road and we a look fi far already a come from. Yuh have a picture him? But we can tell how him look. Him black and thick and him cane hair and inna one yellow top, one long sleeve something. Really? Rephrase that again. So mi boyfriend him thick and him black, him handsome. Look like yuh know handsome. No, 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 no. When yuh admire man bout handsome, don't ask me. I'm a man. Yuh see mi handsome man? What color clothes him left out with? Yellow shirt, almost green. Yuh know, black pants. Yeah. And him have a bag pon him back. Yuh know mi pass. Di same, yuh seh yuh describe somebody a while ago. Hey, hey, listen mi, listen mi. Mi nuh want nobody, 'cause yuh nuh know mi, a matter of fact, so mi nuh business with yuh. No, right. One brown gyal. Yuh know, one A same gyal deh. Oh, a same gyal deh. Mi see with a brown gyal hug up a suck out tongue. Come be, hey. Be. Hey, hey, yeah. A so dem seh, look, look. Hey, yeah. Hey, hey. Oi, look. Oi. Who fi man yuh pass down di road? Mi seh. Who fi man yuh pass it, brown gyal? Gyal a bend over pon di man. A lie! A lie! When mi ask who fi man? Who fi man? Who fi man? Don't tell no lie, yuh know. Don't tell no lie, man. Mi collar yuh, yuh know. Mi collar yuh, yuh know. No, no. Yuh see mi man or not? Yuh see Betty? Yuh see mi man? Betty? Yuh know Betty? Yuh see mi man? Who name Betty? No, mi seh. Yuh see mi man? How yuh describe him? Yes. Yuh pass him with one brown gyal down. Which brown gyal? A yuh daughter? Oh. A yuh daughter? Yuh know her? Eh? Yuh know she, a yuh daughter? A yuh daughter? A yuh Jesus. How we go past dem? We nuh afraid. Come on. Yo, yo. Yo. Sorry, sorry. Sorry. Ask mi a question, right? And mi can answer my question. Mi a talk, yo, mi talking to yuh. Mi talking to yuh. Mi give yuh answer. Mi need my answer. Ah! Why? So wah yuh ask mi fa? Wah mi seh to unu? Mi back yuh. Mi ask unu if unu know. If yuh go through, we nuh know Betty. And yuh a talk bout yuh see mi man, and mi know seh yuh daughter. Yuh give my man yuh daughter. My daughter? Mi nuh have no daughter. If mi did have daughter, my daughter couldn't deh back up, so how mi see him a back up? Oh, that is true. We nuh know no Betty, no Betty. Move. Anyway, let mi tell unu one man deh. Yeah. Him deh down deh in front of one gate, a enjoy himself. If unu did good, him deh down deh so a enjoy himself. Alright, thanks, yeah? B, come on. Yeah, man. Gwaan, gwaan. Oh, oh, hold on there. Yuh come from around here? Yeah, that's where mi live. Yuh know one lady name Miss Betty? Miss Betty, and she black and slim. Yes, she same one. Sorry fi tell yuh seh mi a sir, but she pass on. Mi deeply sorry fi yuh loss, but she pass on. No. Day before yesterday, she pass on. So sorry. She dead? Yes, sir, mi so sorry. Too long fi look fi her, yuh know seh. A wah day a woman come fi come look fi her, mi tell her seh mi a deal wid something and seh, come look a crosses woman a mi yard, hold up mi time and day, and mi tek so long fi come deal wid di woman situation. Sir, all yuh can do now, mi nuh know fi tell yuh seh fi do, but it tek too long fi come. And yuh mother? Yuh too fast. Gwaan weh yuh a go. Yuh gwaan weh yuh a go. Yuh love people business. Yuh nuh mix up some man. I nuh love people business. I nuh love what? I nuh love what? Mi nuh friend mi up, yuh know. What yuh mean? 'Cause yuh see mi man box mi down deh so, yuh nuh do nothing bout it. Yuh nuh see mi do something? Mi nuh see yuh do nothing. A run di man run from mi, yuh know, babe. Yuh shoulda grab him. Na dat mi waan do, but 'cause when yuh see him box mi on mi road, yuh shoulda grab him and seh, call, cuss a one word to him and seh, "Oh, yuh fi box mi woman." So yuh nuh feel seh mi care bout yuh? Yuh see, mi didn't know seh him go do dat. Mi kick him a ground long time, man, and shot him couple box. B, yuh mad? Yuh see a old man dat. No man come touch yuh up, touch yuh up so. Yuh coulda mek da old man deh so swifter than yuh, mek him escape. Mi never expect yuh, yuh mean? Stop gwaan so, bredda. Mi still nah go be no friend wid dem, yuh know, 'cause yuh don't do nothing to dat man deh. And di man back. Hey! Yeah! Come here, yeah, yuh still dung yah so wid gyal. Gyal, mi nuh tell yuh seh a my man. Come on, mi nuh tell yuh seh a my man. Nuh touch mi. Nuh touch mi. Wah wrong wid yuh? I see yuh want woman. I see yuh want woman. Why yuh nuh tell mi seh yuh dung yah deh road wid gyal? Mi nuh see yuh tell yuh seh a my man yuh fi lef alone. Mi nuh see yuh tell yuh seh a my man yuh fi lef him alone. Mi nuh see yuh tell yuh seh a my man yuh fi lef him alone, gyal. Don't touch mi. Don't touch mi. Don't touch mi. Wah yuh a do wid gyal pon road? Wah yuh a do wid gyal pon road? Wah yuh a do wid gyal pon road? Why yuh a do dat? Wah yuh a do wid gyal pon road? A mi a talk to yuh, yuh nuh hear mi a talk to yuh. Wah yuh a do wid gyal pon road? Gyal, mi nuh tell yuh seh fi love mi man. Mi nuh tell yuh fi love mi man. And mi tell yuh seh a my man. Mi nuh tell yuh seh a my man. Mi nuh tell yuh seh a my man. Mi nuh tell yuh seh. Let mi go, man. Run. Stand up, man. Wah yuh a do wid gyal pon road? Wah yuh mean? Wah yuh a do wid gyal pon road? Di second time. Di second time, di second time. Wah wrong wid yuh? Why yuh a do mi dis? Mi nah do yuh nothing. Wah yuh mean mi a do yuh something? Mi nah do yuh nothing. Every day yuh deh pon road wid gyal, people a tell mi things. Mi go up deh so, mi and yuh inna di yard good. Yuh turn, mi nuh know which part yuh go. Mi see a youth up deh so, mi ask mi if him see di bwoy seh him see yuh dung yah so wid woman a cock up pon yuh. Yeah, how yuh fi a diss mi so, youth? Which man tell yuh dat? Mi see a youth up deh so, mi ask him, 'cause mi and Jody a look fi yuh. From morning yuh cut and mi nuh see yuh. Man yuh go see deh now, yuh know. Hey. Yuh see dem man deh, yuh know. Oh, yuh fi a style mi, Che, di amount a things dem mi and yuh go through and look wah yuh a do, yuh a diss mi wid gyal pon road. And yuh did even a do it under di quiet, yuh a do it brawling, mek everybody seh, "Don't touch mi, no, nuh touch mi. Don't touch mi." Yuh too disgusting. And yuh nah mek di gyal know seh yuh have a man, yuh have a woman. Yuh nuh mek di gyal know dat. Yuh come a talk bout yuh nah own. Yuh a do it too brawling. Throw yuh under anger. Yuh hear yuh sound? Yuh understand wah mi a seh? So wah yuh Stop do wah yuh a do. We done, Trey? We nuh done. So why yuh Hey, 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 yuh think seh mi nuh catch a gyal, eh? Jody. Why yuh deh pon road wid other woman? Yuh just up inna people relationship. Why yuh deh pon road wid other woman? Yeah, wah di girl seh? Yuh nah own her. Tell mi seh somebody just Shut up yuh mouth. Nah mek sense, Trey. Nah mek sense. Wah yuh a do? Di first time when mi see yuh and her, yuh run. Why yuh run? When mi see yuh and her, she and mi know seh yuh, mi and yuh nuh deh, 'cause yuh nah own mi up. Wah dat suppose to mean? She know something. Mi know wah she a seh. Trey. Mi nuh know wah dat for. Trey. Don't mek mi buck her, yuh know. And don't mek we buck yuh one a we. Don't mek mi buck her. Don't mek mi buck yuh one a we. Stop intervening inna people. Why she nuh fi intervene? Just cool. Just cool. And she did it fi mi. Don't mek mi buck her one a we. Yuh know seh yuh friend a turn inna bad somebody. She nah, a mi a call her and a tell her things. She nah voice her opinion or nothing. She, mi feel how mi feel. And mi call her out her yard fi come dung here. Mi nuh even want deh pon di road and argue wid yuh, yuh know. Mi nuh want deh pon di road and argue wid yuh, yuh know. Bwoy, lock chat. What kind of style this? Lock chat and come on. What kind of style this, Che? What kind of style this? Why yuh a do mi this? Look how much things mi and yuh go through. Just calm down now. I know yuh have likkle money, yuh deh pon road wid gyal. Calm down. Mi done. Mi done. Mi done. Did yuh seh argue wid dat idiot bwoy? Oh, yeah. Weh yuh a run a go? Mi seh, mi, wid di, yuh see bwoy, mi tell yuh. Mi dung deh wid it. Mi, yeah, girl, mi dung deh just fi see gyal. And her friend come bully mi, girl. Girl did haffi escape. Girl, girl dem a fight like dem waan box, dem waan kick, dem waan broke mi up. Mi haffi try escape, and mi haffi try, mi haffi seh, oh, a plan thing. 'Cause fi him gyal come wid fi her best friend, who nah point up hand a face, who nah put. Guess a girl. A two a dem and three a we. Yuh see, tomorrow, we a go show dem real badness, 'cause we a go go fi dem and beat dem, yuh know, dem cyaan do it and get away wid it. Mi see, I mek sure go wear something proper, 'cause this a, dat just a fail mi, girl. Yuh see dat man deh? Him want some thump. Mi seh, a mi, mi done wid him. Yes. 'Cause seh him mek gyal a bully mi dung so, yuh know. Mi seh, mi just wait. Seh him nuh do nothing, him nuh do nothing, him nuh go like him waan back yuh. Mi nuh waan do, mi nuh waan do. At alone him a do. At a, but mi nuh build now, nuh build now, but If him know seh him want yuh, if him just thump dung di gyal and deal wid yuh. Him said one a this one, di girl. Him said one. Mi tell yuh bout man, that's why mi nuh want no man. And when di girl did deh, when di girl did deh, him a go like him nuh seh things. Girl, just wait. A girl, tomorrow morning, we a go buck dem, we a go link up, yuh know, 'cause if we link up wid di whole a we now, we a go beat dem, 'cause just two a dem, and actually we a go beat dem rass. But mi a tell yuh, no girl, one it all wid woman. Come like a man, weh she. For yuhself, mek wi angle her. Alright. Mek wi angle her. Yeah, girl. Understand? See like how yuh short? Must lift up yuh throw her pon her. And di other brown one. Yuh see she now? Mi nah go fight she. She too big fi dis. Look how her skin red. Yuh see Mamaga? Look pon mi, Mamaga. Mi cyaan fight her. And yuh haffi deal wid dat one deh, 'cause yuh likkle, yuh know, mi cyaan fight big people. Big people will put mi down. Yeah, mi Maga, so mi tek di Maga tall one, yuh understand? Cyaan tek di big batty one. Yuh see Maga? Alright, so come on. Yeah, we link tomorrow. Come on, mi nah deh bother go on road. Come on. Wah yuh a do pon di road? Wah mi a, Jesus Christ. Wah yuh a do pon di road again? Mi nah do nothing pon di road, oh. Yuh know seh Miss Betty dead? Well, condolence. Mi walk up and down and look fi di poor woman yard. Mi cyaan believe seh di woman really move. From di first yard, mi haffi a walk and ask people all over di place. So who did tell fi walk and ask? Finally find him seh him dead. Mi haffi just hold a shower yah, man, because mi walk up and down till mi sweaty. But anyway, a nuh dat mi a talk bout. Mi seh since few hours ago, mi haffi box one likkle young gyal. So, yuh know, no, hold on, Betty family dem a call mi. Hello. Wah gwaan? Ah, wah, mi soon check di text deh. Hold on deh. Mi inna di middle a something wid mi niece. Ready? Di 3636916 number yuh tell mi send it pon, right? Seh about it. Alright, mi a read it now. Alright. Hang up. Yeah, back to yuh now. Mi nuh want yuh a walk round like dem and a gwaan so like dem, yuh a idiot. Alright, so nobody nah walk and gwaan like no idiot. Nobody nah. Check di text and see which one dem think. Can go a di other MoneyGram go collect money. If mi do want real money receive over, yeah. Yeah. Alright, anyway, yuh hear wah mi a seh now? 'Cause anytime dem come bout money, don't, mi nuh want see pon it. Mek it be di last time mi see yuh pon dis road. Yuh know wah? Yuh know wah? I'm mad, uncle, mi tell yuh seh mi have dis yah. A so yuh a walk up and tell people. A so yuh a walk up and Stop it. Yuh love abuse people pickney too much. Come like it and then him tek tick and lick mi down after mi help him, yuh know, find Betty. Oh God. Him tek tick and him waan lick mi down. Nobody know yuh. Yuh come and come lick mi fi no reason. See, so mi a tell him box him inna mi face. Him bright. A true mi did waan box him back. Mi understand. Mi sorry fi, listen. Mi sorry fi box yuh. But yuh too bright and clan up. Yuh tell. So yuh hold on inna di same age group. That's why my niece deh pon road. A link up wid unu, a check man too. If who a check man? Nobody nah check no man. Right, mi a seh. Mi pass him and man hug up. A chat. So what if I'm brother? Yuh not even ask question. Right, mi a seh, just love assume. Listen, yuh know mi know everybody business. A nuh him brother dat. Oh. A nuh him brother dat. Weh yuh look at mi and smile for mi, give mi dat bamboo, yuh know. Yo, when mi a tell yuh, see now. So how yuh change clothes now? If mi a run up and down and sweat, mi nuh must change clothes. And tomorrow I fight. What mi a talk bout? Which fight yuh a talk bout, girl? Mi talk bout fight. Stop it. Can't tell big man bout fight. Yeah, what mean by? A mi waan fight. Listen to me. A mi waan fight already. Yuh know, a mi fi already. After yuh come box mi. A mi nuh check mi fi, yuh see what mi a seh? Yuh see what mi a seh? Mi seh, show mi yuh friend and mi tell yuh who yuh are. Yuh see yuh friend check mi. Go a yuh yard. Nobody nah check mi, yo. Put on di stick. What ya? Go a yuh yard. Go a yuh yard. See, di same thing again. Yuh mek gyal come fi mi, yuh know. Mi tell yuh, yuh know. Mi sorry bout what happen. Every time yuh sorry. Mi never expect dat. First yuh mek man box mi, now yuh mek yuh other gyal dem come and gang mi wid dem friend. What else? Mi never expect none a dat, yuh know. Yuh never expect nothing, brother. She just overprotective, bro. Mi nuh know why yuh would. See if yuh nuh want her, yuh nuh just tell her seh yuh nuh want her and done, brother. Oi, yuh think yuh seh down dis a bwoy yah? What? Him and di other girl done. Yeah, nah, nah. Oh, so she a pick now? Yeah. Right choice, right thing yuh do. Another one nuh fit, nuh suit yuh. She too big fi yuh, she will beat yuh. Why more she mek mi feel unhappy, yuh know? What do yuh mean, mek dat, mek gyal nice browning this. Trey, again, Trey, Trey, again, again, yuh again, a who dat? What dat? What yuh do right deh so? Oh, what? Again, Trey? Yuh nuh tell mi seh we done. Mi nuh tell yuh seh mi done. Mi seh it out of anger. We nuh talk same way. We nuh good. If yuh seh it done, if yuh seh move, yuh put di gyal yah. No worry yuhself. Mi nuh come back, mi haffi sit down, come back. Don't worry. Watch this. Hey, yuh seh we done. Yuh seh we done. Yuh seh yuh and him done. So weh yuh come back so far? First of all, yuh nuh seh yuh and she done. No, mi never tell her dat. Okay, so yuh nuh deh. Wait, wait, yuh nuh deh. Yuh just confirm seh yuh nuh deh. Yuh nuh deh. Yuh nuh deh. I confirm, I confirm it. I confirm, I just confirm seh yuh nuh deh, but mi, yuh tell mi seh mi done. Yuh tell mi seh mi done, so mi a move on, mi a move on. All along yuh did a talk to di gyal. Eh? A wah happen? Yuh tell mi seh yuh nuh deh, so how yuh seh yuh nuh deh? Come inna dis case, but yuh need to stop dis. Wah mi tell yuh seh bout mi man, gyal? Yuh need to stop dis. Wah do yuh want to end up out deh? So now yuh seh yuh a di bwoy dem. It don't matter. I see yuh love man. I see yuh want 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 man. Look how much things yuh go through. Look how much things. Jay. Yuh just ready fi give up, sir? No, nuh come near mi, no gyal. Yuh just ready fi give up, sir? Stop. Wah wi a do, girl? Wah do dat gyal yah? Wah do dat gyal yah? Girlfriend! Girlfriend! No, dem shoulda run. Unu shoulda run, mi seh. B. Problem. Hello, sir. Yuh nuh see di other machine inside deh yuh can use, yuh use dat? I see yuh lazy, yuh lazy, yuh know. Mi just deh out yah and see dis, so mi just seh, just do dis, so mi never go back inna house. So, so lazy. I'm here to tell yuh, sir. Yeah, top, so weh yuh a go? Mi a go pon di road. Do you want anything? Give mi $1,000. Yeah, every day yuh ask mi money and mi give yuh money. Give mi $1,000. And wah yuh a do wid di money dem weh mi a give yuh? $1,000. Mi nuh have no money pon mi, nuh see wah mi a do, mi a chop up di yard. So give mi yuh card now, lend mi yuh card. Yuh know, mi a tek 10 grand and 5. No problem, yuh know mi card. Mi a tek 10 grand fi three now. Yeah. Dat nah shake mi. So yuh want something, yuh nah go buy it at 10 grand, mi a tek it now. And your money, mi a use buy something give yuh now. Yeah, yuh know, yuh know. A yuh fi buy mi something out a your money. Mi nuh, yuh nuh see mi a beg yuh money, mi nuh have any money. Alright, just surprise mi wid something nice. No, mi nah surprise yuh. Mi a go fi Burger King and buy two number 8 and sit down and eat it together. Do you want that? Yeah, mi tek yuh number 9. Okay, and please use di other machine, 'cause mi nuh know weh yuh did a do. I use this here, man. Good evening. Evening. Yeah, this one hot, yes, man. Alright, now go. Girl, we a go come back a school and thing. A lie. Yes, we a come back a school. We change. We change. We a change person. Man nah go nowhere. Oh, unu change clothes? Karate. We change we attitude. Unu a come back a school? Yes. We a come back a school. What a miracle. And not even miracle, miracle. Man thing nah go nowhere again, 'cause wah di people nearly beat mi, kill mi. Dat nah go nowhere again. A good. A glad yuh saw dat. We go back a school and tek education. I hope yuh nuh too late. I hope yuh face so. No, 'cause I am very surprised. Let mi tell yuh. No attitude, I am just surprised 'cause mi a seh, wow, what is not this? We don't start come back a school. Yuh see changes, man. No, no, listen mi. Why every time yuh have to walk? Why every time mi see yuh, yuh look so? Don't touch mi clothes. Oh, 'cause your clothes expensive. A mi a go. Nobody have mi rush, yuh know, again. We a change person. We change. Oh, we stop walk round and get trouble inna di neighborhood. Yeah. Dem change? Mi see dem change clothes, but mi nuh know if dem change. So mi ask yuh a question. Yuh put down di man weh mi see yuh wid? Yeah, mi nuh want no man. A school to mi thing now. Hallelujah. Education. God, yuh touch dem now. Yuh touch dem, Lord. This a true meaning of friend. Yuh can roll wid dem. But mek mi tell yuh something though. Man nah carry unu go nowhere. Yeah. 'Cause yuh see, if yuh have likkle education or have likkle brains, man wi use unu. No lie. Dem tek yuh fi idiot. Man wi promise unu fi di whole entire life and unu cyaan see dem come true. Unu wi sit down, yuh know, when time Christmas a come and unu want one gift. Yeah. And dem start, unu start think bout it from, mi tell unu, unu start think bout Christmas gift from August. Unu start a sing pon dem and seh, "Ah, mi a get dat fi Christmas, mi a get dat fi Christmas." And when Christmas come and unu open di present, unu disappointed 'cause sometimes a some gift card. Like some, right, we nuh want nobody give we dem lessons deh. So mi can seh something to yuh. So mi a start go back a school and thing, right? Mi sister gone lef mi, so nobody can help mi sister gone. So yuh can help mi fi go back a school and thing. Put a bottom a yuh heart, mi sister run weh gone lef mi. Out a mi bottom, out a mi what? Bottom a yuh heart, di kindness weh yuh have. Oh, di kindness weh mi have. Yes. Alright, yo, wah mi can do now? 'Cause mi nah bruk no gyal pickney bad. But a nuh bruk yuh a bruk bad if yuh give likkle money fi go a school. Mm-hmm. Yuh better bout fi go a school. A just kind you're being kind. No, hi, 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 hi. No, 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 shop my lunch money. Yuh so mean. What kind of friend yuh be? No, no, no. Oh, I am the good friend. No, but look, no, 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 sit down, sit down, sit down. Mi understand. So we nah change now. Yuh know what mi seh? Mi nah no problem send yuh to school if a school yuh want to go. Right. Because some, mi nah no education. Some education is good. Mi can't get no good work round here. Mi haffi walk round and tek money fi know people business. But anyway, I can help yuh to school, but sometime yuh come up a mi yard, rake up yuh yard, and if yuh plate dem waan wash, yuh wash it, I give yuh yuh lunch money at daytime. Who seh dem a work for? So the work we a work, we a work for. Mi never seh mi waan. That mean yuh nah give it out to yuh heart. Mi never seh mi waan work. Mi never seh mi deh look work. But mi teach yuh something. That's why unu young girl breed out a school before time, and mi a go tell yuh. Sometime when unu see bwoy inna Mark X, unu jump high. Mi nuh friend fi Mark X. Some BMW and Crown. Sometime di chopper dem, when dem bleach out dem skin, unu skin, mi nuh know unu jaws disappear gone. Next thing soon yah, with big belly. Mi seh something to yuh. A so it go, girl. A so it go. Belly a, baby haffi born and then baby born, unu, soon yuh a quote out. Yeah, di dirty bwoy, di dirty bwoy nuh give mi no money. A $2,000 him give mi. Yuh know how much mi nah, mi nah. Yuh ever see mi with man yet? Man. Mi never seh mi see yuh with man. Mi just a show yuh example. Stop mention belly argument to mi. I'm not just, how belly, how belly reach this and a school we a talk about. We a talk about lunch money. Then yuh come with work. Yuh see mi Nita, look pon him good. Yuh see, if mi never deh back a him pee pee cluck cluck, dem bwoy deh woulda pick him cherry already. Oh. Oh, yuh seh cherry nuh pick. Mi uncle seh him, yuh see him father deh? Mm-hmm. And mi a him uncle. And yuh see him father deh? Mi look mad, nuh true? Mi tell yuh, yuh see one dem act sneaking? A dem a do di things dem, yeah? Come go here. Yuh nuh know, yuh don't know nothing. Exactly. Yuh come a Sheila. Go on here. Come a Sheila. Don't put di entire block fi nobody. Yo, weh mi a seh now? Yuh see di girl man weh yuh used to tek? Go apologize to her. Tell her yuh sorry. And yuh and I can par again. And mek sure mi nuh see unu. Mi nuh par with her, but mi tell her sorry. Go a school. Yes. But nuh tek it as a habit. And school run from Monday to Thursday. So mi going give yuh $500 fi yuh lunch every day. A walk yuh walk go a school. 500 money? Mi nuh know yuh and mi nuh know yuh. Go on. Mi nuh know weh yuh live and mi nuh know weh yuh live. But go on. Yuh know where she live, right? Anyway, yuh know where she live, collect yuh $500 a daytime. Dem a two mad girl, yeah. Hello, mi. No, no touch mi. Don't touch mi, yuh bright. Hey, we nuh come here so. We nuh come here so no style. Okay, then have a nice day. Hello, we nuh come here. Yuh hear mi seh nuh touch mi? What? I'm just here to seh mi sorry fi everything. Yeah. Yuh tek girl when I sorry? Eh? We just sorry. Why yuh sorry? Who this? Why yuh sorry? Yuh tek him too? No, no, yuh man. Look how yuh man look. Who coulda want a man? Anyways, yuh friend nuh tek him? We nuh come bout that. Anyways, just let us say mi sorry fi everything weh happen. Mi really, really sorry. Hope yuh forgive mi. As right now, I'm 16, mi a turn 17. And right now, a school mi a think bout right now, 'cause this a man thing and it really mek sense. I mi nuh see weh it a bring mi. Okay. That's it? No, one more thing. What? Yuh friend weh deh help yuh beat wid yuh man. She a tek yuh man, yuh know. Kill her dead. She a tek yuh man. Excuse, excuse. Which friend? Di same friend weh yuh have, weh yuh have. No, wait. Wait, wait, wait. Tell mi again. Di big batty friend weh yuh have a tek yuh man. She a tek yuh man. Yuh understand? Mi brain nah absorb very, very well. So tell mi. Yuh see friend weh yuh a walk up, walk up wid, weh a fight people fi up, fight people over man, a tek yuh man, girl. Unu be real wid mi. Like, my, unu see my friend. No, my friend. A yuh friend. Yuh never know seh she a tek yuh man. Oh, mi a go know that. If mi didn't know, mi and her woulda have things to unu, mi know this new to mi. She a tek yuh man, yeah, she a Oh, yuh know. Cause mi see dem. Mi nuh like jump to conclusion, and mi nuh like hearsay. One day yuh a go find out, yuh a go surprise. Unu be real? Yes, honestly. She a tek yuh man. A nuh true we want no friend, brother, but we a come to yuh clear. So unu seh my friend wid my man. My friend a beat yuh and yuh. Enough time mi see two a dem a walk go down in di area part a live. So yuh and him nuh have nothing? Mi and him did a talk, but mi done wid him. Unu done, done, done. Mi done, done, done. And when yuh see him wid my friend, yeah, I was surprised too. I was surprised too. Mi nuh surprised. Yo, she deh gwaan like a fi har man. No, surprise, two a dem partner, two a dem a fight man. Fight woman fi man. Right, so mi a seh nuff time a my best friend come and a seh she waan know a who and she waan come beat yuh and mi fi come beat yuh and things. She a tek yuh man, coulda inna yuh yard right now, she coulda all done it. Mind how yuh a talk to mi too, yuh know. Mind how yuh, mi nuh even believe nothing weh unu a seh to mi, no. See, every whole lot, nuh put out yuh energy pon mi. Mi can put it out pon yuh, go and put it out pon yuh. Mi can put it out pon yuh. Go war yuh friend and have energy fi yuh friend and yuh man. Don't fight mi. Have energy fi yuh and yuh man. Cause mi nuh meet mi fi yuh man a give yuh bare bun so, and nothing nuh do. Keep on chat, keep on chat, keep on chat now. Yuh friend, dem tek yuh man. Want mi show yuh something bout No, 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 show mi nothing. Mi nuh believe none a unu. Mi nuh believe none a unu. Friend unu a look. Friend unu a look. Mi a go bout my business. A dung mi a go bout my business. Love, love, yuh damn right. Yuh is very right. Yuh is very right. A true yuh can't get him, cause di man decide fi settle down wid mi and talk bout friend a tek man. Mi waan see di friend weh a tek which man, cause a coulda Jody yuh a talk bout. A coulda Jody yuh a talk bout. Yuh only need di red nose, girl. Yuh only need di red nose, right? If yuh man nuh love yuh, man woulda give yuh so much gun, so much girl. Relax yourself. Remember, we know ourselves. We know we know already. And you, missus, if it's a case where yuh want di man, yuh can go and go tek him. Mi get him, mi over wid dat, mi get him already. Mi get weh mi want already, and mi done. Mi give him to unu. Mi give him to unu. Mi nah even run from yuh, yuh know. Mi nah run. Mi nah run from yuh. Yuh love tek up, go tek it down yuh yard fi yuh friend. Yuh go use it. Go on, no, but yuh 16. Yuh need to go to school fi true. Yuh need to go to school. I am. And yuh best friend go watch yuh tek yuh man. We a fuck out yuh man. Look at you. Yuh see yuh mouth likkle bit and dirty. Go home to yuh parents. Go on home and a likkle bit and nuff. Mi waan know which friend a tek my man, watch it. I say my herbs a grow, yuh know. Hey, when we sit and smoke this side, it smell good, yuh see. Trey. As a matter of fact, mi nah go. Mi go go fi 1, 2 week. Yuh a go go fi 2 week? Yeah. Yuh a go fi yuh mother? It nuh matter, mi nuh haffi tell yuh. Yuh mek it, yuh mean yuh haffi tell mi, be suppose seh something go deh now. Mi nuh know weh yuh deh. At this point, mi nuh really owe yuh nothing fi tell yuh weh mi a go. Mi just need a break, so mi a go tek di 2 week and then mi come back whenever mi feel like seh mi head space deh which part it suppose to deh. Dat nuh sound right. Wah happen? Wah yuh mean? Yuh just a tek a break so? Yuh nuh know wah happen? No, mi nuh know. Wah yuh mean yuh nuh know wah happen? Mi haffi go pon road and a fight woman fi yuh and dem likkle something. Mi just a walk go through a likkle while. Mi just feel like seh, yuh know wah, mi even fi just tek a break. So di 10 grand weh mi a go tek off yuh card, mi a use it and get some food stuff and stay wid somebody inna di meanwhile. Mi cyaan do dis no more wid yuh. So yuh a go do dat and mi just need a break, yuh nuh understand? Like dis one, mi nuh watch my beard. Mi a cry wid mi beard, yuh know. Wah? And mi come out and mi seh mi a go pon di road and eat something, yuh know, buy likkle something and Yeah, something a bother yuh, nah tell mi. Because mi a tell yuh di whole time yuh deh wid woman, mi a seh, tell mi di truth. Mi nuh deh wid no woman, yuh assume. Mi never see mi wid a woman. Yuh ever catch mi wid a woman? And yuh see Yuh ever see mi pon di phone wid a woman? Seh, hey, Trey, yuh lose yuh head, yuh drive mi crazy. And di last time mi fi go pon di road wid mi best friend go fight woman fi yuh. Something wrong wid yuh? A dis a weh mi cyaan tell yuh. Mi inna di bathroom, mi a tell yuh seh mi inna di bathroom and mi a cry, mi a seh, yuh know wah? Mi a go go pon di road and mi a go eat something, mi a go relax mi brain. But it pressure just a get worse. I know dat mi come to yuh and a talk to yuh bout something, yuh a go mek mi know seh, yeah, mi nuh see yuh wid no woman, mi a go mad. Mi get weh yuh a go through. I mek yuh do it. Why yuh understand, Che? Why yuh understand? Why yuh understand? 'Cause yuh shoulda never do dis inna di first place. Mi a go through so much and mi help build yuh. Which part dem did deh? Dem never did deh. Exactly, and mi deh yah, mi a seh, Che, tell mi di truth, yuh a talk to somebody else. No, yuh mek mi look, mi a walk pon road, I look like idiot. Yeah, not idiot, idiot. Mi, as like when mi seh mi a go tek di 2 week and mi a go clear mi head and figure out weh mi need fi figure out. If wi deh, a so if wi nuh deh, at di end a di day, it nuh really matter 'cause yuh done mess up already. Yuh mess up big time. No, mi a mek yuh do well. Anything weh help yuh. Anything. Okay, so yuh mek mi gwaan just so yuh can get space wid di gyal. Yes, yuh see. Yuh know wah? Yuh waan stay? Yuh didn't even stop mi, I know. Yuh just seh, okay. Alright, Che, alright, alright. Mi a go weh, mi a go weh, mi a go weh. Yo, Brian, every time mi do something, yuh just always catch up pon mi. Father God, please. I know mi need fi change, yuh know. Yo. Boy. Jesus Christ. Oh, it just a reach. Oh dear. Tired? Hey, weh yuh come over here for now? Come seh, woman gone fi 2 weeks. What's so funny? Mek yuh laugh. So wait deh. Jer gone fi 2 week. That's why yuh come over here? Yeah. So we can spend time. Look how yuh go look fi di big hole. Look here. Look here. Yuh did waan enjoy mi at first. Now new girl come inna di area now. Yuh waan enjoy dem. No. But Yanji, every time a Yanji deh bout di place. Everywhere. Mi nah get no time wid yuh. Mi cyaan get no time wid yuh. 'Cause she did it. If she deh go so, mi know she a bring yuh on. Mi nuh know how yuh nuh bring yuh now fi dis a 2 week. So mi a seh mi and yuh can spend time. Yuh nuh think a right thing? No. Why? She nah come have yuh now, no? No business. Cyaan mek mi stay a 2 week without nobody. Alright, look here. Call di other girl. No, mi cyaan call her. Why? Di one deh too hot, too much problem deh deh so right now. Dis a one, dis a problem yah. It cool. Dis a problem yah cool. Nothing nuh deh deh, no, no, nothing. Nothing she nuh know. Yuh nuh see how yuh nah know. She nah go expect dat. We go inna house. No. No. Better so mi a siddung. I suppose to, hey, don't touch mi. Suppose to, Okay. Why yuh over here, miss? Why she over here? Huh? Why yuh over here? As mi gone, yuh over here. Oh, she fi come to mi and a mi best friend, mi deh tell her seh mi a go, why she deh over here for? Why yuh deh over here? A true mi chicken seh mi a go inna batty, but yuh still a do things. Wah yuh mean mi a do things? A yuh best friend dis. Mi tired a yuh, yuh know. Why yuh over here? Why yuh over here? Why she a smile? Why yuh a smile? She come look fi yuh. Wah unu deh pon? She come look fi yuh. Yuh supposed to be look. She nuh come look. Stop, Chuck. Yuh look dead inna mi eye and tell mi lie, youth. Wah wrong wid yuh? Why yuh deh over here? Why yuh a do mi dis and why she a laugh? Wah unu a do? Alright, put it as mi a assume something and mi wrong. So unu tell mi wah a gwaan. Wah happen, Che? Wah unu a talk bout? We a talk bout yuh. Yeah, wah bout mi? Wah bout mi weh mi nuh know? Wah unu fi siddung and talk bout? Him. Which part yuh phone? Yuh nuh see mi a call yuh phone? Mi phone nuh charge. Him seh di other girl, him waan stop talk to di other girl or something. Something like dat. Wah dat have fi do wid yuh when mi cyaan deh deh? Unu haffi siddung. Why yuh over mi? A don't unu coulda out deh so. Mi a talk to yuh, bad man. Why unu over here so siddung a chat? But yuh see wah mi seh, mi never come inna no short shorts or anything. It don't matter. Tell mi di truth, Jody. Wah a gwaan, Che? Wah happen? Nothing a gwaan, yeah. And yuh still a tell mi lie? Which be, use mi name. Mi and yuh pass dat stage a long time. Yuh get mi ignorant to hurry up and talk. Mi know seh Why yuh a look pon him like dat? Why yuh a look pon him? Wah di truth, Che? Wah di truth? Wah di truth? Mi and her a talk. Obviously, unu a talk, mi see. Seh unu a talk. Wah di truth? What is it that you have to say? We deh. Who deh? Mi and Trey deh. Oh, yuh and Trey deh. And yuh get a bowl a talk bout we deh? Yuh and who deh? Trey. Oh, yuh mean yuh and Trey deh? Look, girl, don't ramp wid mi now. Wah yuh mean? And a yuh, miss, wah yuh mean by yuh and her deh? Sorry. What? Wah yuh mean by yuh and her deh, Trey? After everything mi a go through? How yuh fi do mi dis? So nobody nah talk? Mek mi talk. So wait, yuh think so? Why wah smile upon yuh face, girl? When time wah? When time wah? When time wah? When mi and yuh a big girl, yuh a tek mi man? What kind a friend yuh be? How yuh fi stab mi inna mi back, Jody? After everything weh we go through? After everything weh we go through? We friendship nuh mean nothing to yuh? A yuh mi a talk to, 'cause yuh shoulda never do mi dis. But Aunt Trey. Yuh mi a chat to. Why yuh do dis, Jody? After everything and yuh nah talk, yuh just siddung like yuh supposed to likkle maga girl deh now mi best friend. A trick mi chicken to seh mi a go fi 2 week and if I raise inna di chat, mi did even gone fi 30 minutes, good, and look wah yuh siddung like yuh a do. A nuh nothing mi a do, we just deh a talk though bout yuh, and a nuh like seh we a go do nothing. Talk bout wah? Talk bout wah? Talk bout wah? And Jody, mi didn't even suspect nothing to yuh wicked and cruel. Nothing mi nuh suspect. How long dis a gwaan for? How long dis a gwaan for, Che? How long dis a gwaan for? How long mi buss yuh head? How long dis a gwaan for? Eh? What one? Which 1 year? Which 1 year? Which 1 year? Which 1 year? A 10 year mi and yuh a talk for. Which 1 year? Wah yuh mean 1 year? Wah yuh mean 1 year? Jay. Wah yuh mean? Jay. Don't touch mi now. Don't touch mi now. Don't Jay mi. Jay. Don't touch mi. Don't touch mi, Che. Jay. Unu hurt mi. How yuh fi do mi dis, Jody? Jay. Do not drain mi, Che. Don't drain mi. Mi done. Mi done. Mi done too. There's no way yuh a do this so much time. Mi deh yah, mi a talk to yuh, mi seh, Che, yuh a talk to a next gyal. No. Days upon days, weeks, Che, yuh a gi mi, but no, yuh deh so mi best friend a clown mi out. Jay, mi nuh mean fi hurt yuh. Mi shoulda know, yuh know, because yuh keep on a tell mi seh yuh don't have no man, but yuh a sneak out and a do all sort of foolishness. But mi never expect seh, Che, mi seh mi gi yuh a likkle space and don't invade yuh privacy. And a try yuh did deh wid gyal after everything weh wi go through. After everything, Che. Jay, I'm sorry. Yuh sorry fi wah? Everything weh happen right now. Wah everything yuh sorry fi? Yuh sorry fi gi mi bun wid mi, and yuh a laugh? Yuh sling on mi face a laugh? Jay. Jay, Jay, my, Don't touch mi now. Don't touch mi now. Do not touch mi. Come beat him. Do not touch mi. Come beat him. Calm down. Calm down fi wah? Don't touch mi. Do not touch mi. Mi seh mi swear to God if yuh touch mi, a buss yuh face. And as a matter of fact, Che, as a matter of fact, sit down. Let mi tell yuh this. Yuh see, Jody, mi and Jody a go talk bout this. 'Cause at the end of the day, mi best friend and a yuh mess up. A yuh, don't right, yuh know. A yuh mess up. And a yuh go wrong and this coulda fix, 'cause mi deh yah nuff time wid dem, mi seh, Che, yuh a do something wrong, yuh seh no. It coulda fix. So now mi best friend a go work pon this. Yuh see, yuh gyal watch mi and yuh. Mi and her go work pon this and wi go fix it. And mi a go lef. Mi nah do this no more wid yuh. Mi tell yuh, yuh a clown mi out. 10 years of foolishness. Remember seh mi nuh deh, yuh know. Nobody nah talk to yuh. Shut up. And gwaan a yuh yard. Go a yuh yard, yuh deh come out of mi face. Disgusting. Unu sick mi, Che. Yeah, sorry. Yuh still can't tell mi why yuh do this? Mi nuh know wah mi did a think. 10 years gone down the drain. Believe wi can fix this one. Oh, it cannot fix. All of the time dem when mi come to mi seh, Che, yuh a do foolishness. No, it coulda fix dem time. Dem coulda work pon it. No, mi nuh know why. How long yuh and the other girl a talk for? Wi nah talk too long. How long? 2 week or a month. Which 2 week? Yeah, bout a 2 week, B. Yuh and the other girl a talk for 2 week and a weeks upon weeks, mi hear seh yuh a do things over yah. 'Cause people dem deh a hassle. Yuh carry Jody inna mi house, Che? No, mi nuh do that. Yuh carry Jody inna mi house? No, Jay, mi nuh do that. Mi nah do that. A yuh best friend. Which part yuh carry dem go then? Which part yuh carry dem go? Yeah. So all along when people a come to mi a true. All along when people a come to mi a true, yuh look mi dead inna mi and a tell mi seh, wah dem a tell mi a foolishness, Che? Yeah, mi just Yuh really do mi this? Sorry. Yuh sorry bout wah? Don't touch mi. Do not touch mi. Do not touch mi. Do not touch mi. Mi done. Yeah, welcome back, guys, to PFS Films. You know where I'm at? Sunrise Escape, private villa, Breadnut Hill, Ocho Rios. I'm gonna tell you something, so quiet and peaceful. Yeah, so, mi go show you. So, now follow me. Follow me. Come on, let's go. Come inside. Yeah, welcome back to PFS Films, guys. If you wanna watch a movie, want to check out that Airbnb, follow me. Check it out. Very comfortable. Mi soon go on the location, 'cause the location going up on the first part, but just check out this. Alright, you have the kitchen here. So you know, say if you want your moms settle down, you have big fridge, the price is right, you know, so know the price too. See it there? Nice. Follow me. Follow me, mi show dem wah a gwaan. And a nice one. Follow me. Come mi show dem wah a gwaan. Come here. Follow me. You see? You can't get no better. No better than this. TV, AC, good comfortable bed fi woogie woogie pan. Sofa, watch this. Closet, but mi soon show di official room dem. Wi-Fi, no problem. Wi-Fi here, cable here. Follow mi again, follow mi, follow mi. Camera, follow mi. Let's go to the next room. Let's go to the next room, follow mi. Let's go. Look at the view. Natural view. Follow mi. This is the next room. Big TV. Big sofa. Small sofa. Come into the kitchen. Follow mi, follow mi. When yuh cook, sit and eat with yuh moms. Stove, yuh nuh haffi worry. And next big fridge here. And we have microwave. We nuh haffi fret, cupboard. But yuh think I seh done? Come on, follow mi. Let mi show dem di bedroom. Watch yuh step, 'cause yuh haffi watch yuh step, yuh know, when yuh come into di master bedroom. This is where yuh have yuh AC inna dis room di same way. Yuh turn on di light, mek unu see good. Nice dresser. Yuh can go a di bathroom. No, mi nuh remember di other bathroom over di other room, but still remember now. Mirror. Yeah. I think it's hot and cold shower. Definitely, mi a try it out and let unu know. 'Cause it nice. But watch it, trick, watch it, watch it. Mi never go a one Airbnb and see dis, yeah. Mi never go a one Airbnb and see light come in when mi can see mi clothes dem. Eh? Wait. TV inna yuh room, TV inna yuh hall. Come, but follow mi. Yuh nuh done yet so. Follow mi. Di movie soon start. Wait, follow mi. Unu have likkle patience wid mi. Follow mi. Alright, watch dis. This is a nice one. God know, mi a tell yuh di truth. Yuh see dis one yah now? And dis one mi woulda tek when mi a come shoot movie inna Ochi. Dis yah. Because guess what? Yuh have four table, and mi woulda carry like six a wi up yah fi shoot movie right through di month. Look pon di settee. Big enough fi go some good movie. Alright. Nuh worry bout di light, di bulb dem soon install. Come inna di kitchen. Yeah. Yuh have di sink, water, can't short a water. One a dem a hot, one a dem a cold. Yuh have stove, fridge, Whirlpool too. And a nutten look scumpy, scumpy. Follow me. Watch this. This is my best part of the moment. The bedroom. Where we find the light switch, people? Look at this. Look at this. Eh? You tell me. AC. I don't know what is this yet. Hold on. I think I have an idea. Lord, yo. See it deh? See it deh? Mi know mi a seh, man. What is fun? Same thing. Look on this. Light. As I said before. No, no, no joke thing this. The movie soon start. Unu have likkle patience wid mi. Mi just waan show yuh one nice place. See it yah? Nice place. Come on, sir. Well, yuh bathe, take a shower, yuh brush yuh teeth, yuh look in the mirror, yeah. Nice little room, so show mi the view dem. Alright. Camera, turn on the camera over there. So, memba seh when unu a book di room, unu mention mi name. PFS Film, Popeye, One Don. It nuh done yet, so hold on deh. Stay tuned. Dat woman yah deh. Can't be it. A joke thing this. A joke thing. Acha? Yuh mean fi tell mi seh from yuh wake up di something dem, yuh nuh, from yuh cut up di yard, yuh nuh wake up di something dem? Mi tired, yuh nuh see sun a top. By the way, weh yuh come from? So yuh know, yuh a question mi. I mean, yuh a question mi? Yeah. Why yuh question mi? How yuh hair do? What happen? Who give yuh money? Mi nuh give yuh money. Dat nuh have nothing fi do with yuh. Yuh give mi no money over there. Why yuh, mi nuh give yuh no money? Dat nuh have nothing fi do with yuh. Yuh nuh have, why yuh nuh give mi no money fi do mi head? Why? Cause mi did give yuh money already. A weh yuh do with di money weh mi give yuh? So part di same money mi use. Yuh think bout yuh nuh give mi no money, yuh nuh give mi no money. Why yuh nuh rake up yard? No, and yuh look, and di money reach mi, and yuh a go spend it, yuh know, mi know yuh know. It don't matter. It don't matter. Nuh question mi, yuh deaf? What yuh mean, nuh question? Don't question mi. Don't question mi. Mi a yuh man, mi fi question yuh. Since when? Fi how long mi a yuh man? As a matter of fact, mi don't even know why yuh still deh yah. Why yuh still deh yah? Di amount of time mi seh mi done, yuh still deh yah. Why yuh still deh yah? Yuh have other man? Explain to mi why. Mi fi have other man? Now one day for two, what mi do, mi supposed to have a next man. Why? Because yuh a do bare foolishness. Yuh nuh give mi bun wid mi best friend. Mi never mean fi do dat. Yuh nuh mek mi haffi go fi go fight gyal. Jay. Trey. Listen. Mi never mean fi do dat. Mi just did a be foolish. Mi nuh know what happen. Yuh accidentally cheat? Yeah. Stuff like dat happen. A idiot yuh tek mi for? Mi nuh tek yuh fi idiot. So what yuh mean? Oh, somebody accidentally cheat. It just happen. Oh, it just happen. Like, yuh nuh know when yuh see somebody and yuh never Stop gwaan like yuh waan tek mi fi idiot. Yuh see, mi really need fi talk to yuh fi true. Like, mi really need fi talk to yuh. Mi glad seh mi come ketch yuh right, so, because dis, mi need yuh fi leave fi real. Mi fi lef. Lef. Yeah, cause mi nah lef. Mi fi lef. Mi nah lef. As much as yuh carry di likkle dirty foot gyal dem over yah, mi nah have no lef a lef. Yuh a lef out a dis. What yuh mean? Mi deh inna mi bed a sleep and hear yuh out yah talk to gyal, yuh know, and mi know a nuh di first time yuh carry gyal over yah. Yo, mi come over yah come see Jody. Yuh want Jody cock up right yah so. Jody nuh always come up yah come look fi yuh. It don't matter, not pon my time. She come to yuh. She come to yuh. A yuh she did come to yuh. How she come to mi? Yuh still a look inna mi eye and a tell mi foolishness. A yuh she did come to. How a mi she come to? We done pass di lying stage already. We done pass di lying stage already. What yuh mean when mi come over yah and come ketch Jody and mi tell her seh mi a go weh, a mi she come to? Yes. How a mi she come to? And then mi a tell her seh yuh gone fi 2 week. Yuh a go fah? Unu nuh tell mi seh unu did and all a dem something and dat ting dat about. How a mi she come to? Ask a question. A idiot yuh tek mi for? Jay, mi nah. No, mi a seh if a idiot yuh tek mi for. Then weh? Mi nah go nowhere, mi nah lef. But mi done, and mi, yuh nah stay inna di same house and mi nah lef. So yuh really a tell mi seh mi fi lef yuh place? Yes. Yuh nuh love mi? Yuh deaf? Yuh out deh so when yuh wake up, yuh did di likkle dull machine, look pon it, yuh did even clean up di something dem, mek dem scatter go everywhere. Yuh nuh have no use. Yuh nuh see a summer yuh tree dem nuh stop drop drop as yuh rake. It don't matter, clean it up. Yuh sit down and tell mi bout yuh tired. Over, over. No, mi nuh go tired, that's why mi a cool. Yeah, but what yuh do from morning fi tired? Mi deh a rake up di place. Rake up what? Mi tell yuh seh rake up what? Show mi which way yuh rake. If mi rake up it back now, by next 15 minutes, di whole place look di same again. Believe mi. Mi nuh inna no talking wid yuh. Mi nuh inna no chatting wid yuh. Mi just want yuh go away. Cause mi come down here inna anger, yuh know. She see mi stand up right to start talk to yuh, cause mi come down here inna anger. Mi want yuh lef. A full time now fi yuh go. Don't a touch mi, nuh touch mi. Actually, sun hot. It mek yuh get irritated. Yuh see, mi done talk to yuh, yuh know. Mi done talk to yuh. Yeah. How we a go? Mi done talk to yuh. Yuh haffi lef. Gwaan, Che, gwaan. Mi nah do dis wid yuh again. Yuh still deh right deh so a tell mi lie. Yuh nuh have yuh woman dem? Jay, mi nah know. Yuh nuh have other alternative? Mi nah know other woman. Gwaan, Che. Jay, just gwaan. Just gwaan now. Jay, yuh really? Just gwaan. Jay, mi love yuh. Gwaan. Mi nuh care what if mi seh mi swear to God if yuh touch mi, do not, do not touch mi. Do not touch mi. Gwaan. Get time fi yuh mek up yuh mind. Mi, time fi do what? Mi think bout it already, man. Mi mek up mi mind already. Gwaan. Jay, gwaan now. Mi tired fi see yuh come out a mi face. Yuh sick mi and mi seh, do not touch mi, yuh know, likkle boy. Jay, mi love yuh, mi gone long time, Jay. Mi can't. Then why yuh do all a dis if a di love? What is love, Che? Tell mi what is love. Yuh cheat pon mi wid mi best friend, yuh tell mi be a lie, yuh carry woman inna mi life, yuh come mash up mi life and all a dem likkle something, yuh go look pon mi and tell mi seh yuh love mi? Yeah. When? When? When yuh love mi, Trey? When? Every day. Che, gwaan. 'Cause idiot yuh tek mi fah. Just gwaan. Yeah. No, Che, just gwaan. Just gwaan, just gwaan. I get some time fi yuh think about it. Gwaan! Can't believe they put me up in a, yo, everything just fall. Stress. When dem call to mi, no, when dem call to mi. Yuh see last time, yuh mek yuh gyal come fight mi off. Mi never tell her fi come fight yuh off. Imagine mi woulda tell her fi fight yuh off. But yuh mek she fight mi off. Mi and her done, after I put she foot down. And dat yuh forget. Dat yuh forget, 'cause mi tell yuh seh, come mek mi and yuh be together, but no, yuh want she. Yes, man, yuh forget. Live together. Mi and yuh fi live together? Yeah. Mi nuh want yuh now. Why? She live wid yuh, she live wid yuh good. I know yuh want come to mi after she left yuh. After mi, when mi, yuh want yuh, yuh never want mi, yuh want she. Now she left, she put out her house. Yuh go stay pon di road. Yuh a go stay pon di road. Yuh better go back to her. 'Cause mi nah look fi yuh. Oh, no, no, stay deh pon di road. Hey, come on, yuh foot, yuh foot all dirty too. So, woman. No, place mi deh a clean up, man. Yeah, man, clean up, clean up people house and then put out. Shame on you. Remember seh mi did live deh, yuh know. Oh. And mi a clean di place and him just come and just Dat yuh forget. When mi did weh want yuh coulda inna my house right now and sleep. Yuh didn't want, no, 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 Che. No, mi nah give yuh no more chance. No more chance. Mi serious this time. No, don't touch mi brother. Che? No, that's from Balloon. Mi give yuh too much chance. And when time any girl fight, promise mi nah, and when any girl fight, mi still put mi all inna yuh. I know. Yeah, man. Like yuh seh, dem turn to mi and tell mi seh, dem left di girl. When dem left di girl and mi inna corner, I girl mi pull up. And then fight again. I know mi a walk and stay pon roadside when mi left. Massa, mi inna dat. Mi a walk down di road. No, they are living modest life. Mi a seh. No. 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 But yuh want get close to yuh. Chan. What? Mi have deep feelings. Oh, mi keep it feelings. Mi love yuh, yuh know. Mi love yuh too. Yeah, man. Mi nuh want nobody love. Mi nuh want nobody love mi. Nobody. Look how much yuh go through. Saying, yuh put people over mi. Mi nuh put nobody over yuh. Nobody mi nuh put over yuh. Yuh put it all brown girl over mi though. I know she put yuh out. Yuh nuh know if yuh see now yuh a come beg. Nuh beg mi, go and beg she put inna back, put yuh up. I go and go work and see weh can rent one house. Right now, mi nuh inna talking wid yuh, Che. Later. Chan. No, no, brother. Stand up deh so, stop deh so, stop deh so. Which friend? Mi yuh friend? Since when mi yuh friend? Let mi tell yuh this. Nuh put friend pon mi name. Yuh hear, 'cause mi nuh friend. And as much as how mi seh mi a go forgive yuh, mi a go talk over this, mi nuh want yuh see mi and hear mi. Mi nuh want yuh call mi nuh friend. Yuh hear? Mi need fi sit down and think bout this and think if mi really want fi be a friend. Man, stop it up, guys. Tell mi weh yuh come over here for. Mi come fi apologize. Every time yuh come to mi fi talk, yuh a smile. Yuh see, yuh see smile pon mi face? And a smile, just a smile. Mi did a smile. Yuh see no smile pon mi face? Alright, yuh nah smile. Talk fast. Weh yuh want? What is it? Mi come fi apologize. Bout what? Bout weh mi have. And mi just seh when mi ready fi talk, mi will link yuh. Mi nuh want yuh come a mi and nuh see mi and yuh gonna see mi pon di left, gyal, tek di right, and mi nah go tell yuh again. As much as how mi tell yuh seh, mi a go, yeah, yeah, mi a talk. Yeah, yeah, mi a talk. Yeah, yeah, mi a talk. Girl, so don't make mi have no, yuh tone down yuh voice. Tone down yuh voice. Disgusting. Why yuh come over here? But and don't make mi get up inna, 'cause mi want girl yuh, yuh know. You know, but if mi see yuh pon di left, mi nah go tek right. Mi go turn back 'cause mi never see yuh. A war, yuh come over here fi war? Or yuh come inna mi house fi war mi? Come fi talk. Yuh come inna mi yard fi war mi? Come fi talk. Don't make mi girl yuh, yuh know. Weh yuh want? Break mi toe. Girl, come like yuh tek mi fi joke. Mi done chat to yuh. Mi done chat to yuh. Mi have mi problem dem, and mi a go siddung right deh, mi a go think how mi a go solve. Oh, well, mi nuh have time fi yuh. So how yuh a train now, 'cause Oh, mi a which train? Yuh husband. A so yuh bold fi come over here ask mi fi mi man? Eh? So di man. A so yuh bold fi come over here, stand up inna mi face and ask mi fi my man weh yuh a tek? Look a hypocrite gyal. And how yuh so bold? How mi a hypocrite? How mi a hypocrite? When mi ever do yuh wrong? Talk. When mi ever do yuh wrong? When mi ever do yuh wrong? When mi ever do yuh wrong? Talk, and talk mi a talk. And talk mi a talk. When mi ever do yuh wrong? Yuh come over here smile inna mi face like a hypocrite gyal. When mi ever do yuh wrong? Now dat mi a seh when? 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 I come to talk to yuh. So talk to mi. Talk to mi, 'cause everything a tek fi joke. Yuh back up, 'cause why yuh come over here? Don't touch mi now. Why yuh come over here? Come and ask mi fi mi man. Yuh and Chase still inna something? Panarino, yuh and Chase still inna something? Mi a check like something or something. Then why yuh come over here ask mi fi Che? Weh yuh and Che have? Yuh come over here talk about where is Che? Weh yuh mean where is Che? Mi put him out, go find him pon di road if yuh want Che. Mi nuh want Che. Gwaan, go find him pon di road. Come out a mi yard, Jody. Come out a mi yard. Mi nuh want yuh inna mi face. Gwaan. Mi nuh want yuh inna mi face. Mi nuh want yuh inna mi face. Gwaan. Jesus Christ, yuh a do hair. A who give yuh money fi do hair? Nuh have nothing fi do wid yuh. No. Don't come back over here, yuh know, mi a tell yuh seh, yuh know. As soon as see mi pon di left, Jody, tek di right. Mi nuh want hurt yuh. Mi don't want hurt yuh. Alright, mi done talk to yuh, yuh know. Mi done chat to yuh, yuh know. Girl, wah gwaan? Girl! Yuh seh mi have a piece a sus, mi put it above mi, mek I get dry. Tell mi di sus. Piece a sus, girl. Yuh remember a bwoy weh name Trey? Yeah, mi remember Trey. Yuh see girl weh mi and yuh did, weh come to wi bout him? Mm-hmm. Yuh nuh hear seh him get kick out? Di girl kick him out. Right out. Tell. Girl, a down di road, mi see him. A siddung, see mi yah? But Sean, mi seh what? Girl. What? Girl, yuh want hear mi load him up? Yuh want him now? Yuh want di bwoy like a man kick him out? Yuh want him? Mi did a play hardball pon him now fi see if him really love mi or what, yuh know. But mi kinda still like him, but girl, tek him now, but di girl gwaan tek di man now, yuh know, man. No, yeah, but Sean, please, no, yuh can't put. Mi seh, go back to di girl weh cuss mi, weh mek cuss mi. Go back to di girl. All dat again too, all dat again. Girl, di way mi angle him, mi angle him bangle. Right now, him deh pon di road. Mi nuh know which part him a sleep. Mi nuh know, no problem. If mi go down di road, mi see him right now, mi go down di road. Oh, mi can't. To Kena grandfather, 'cause mi need fi go a school. From when di man promise seh him a give mi money fi go a school, yuh know. All now mi nuh see him, yuh know. Like a hide him a hide, and mi a look fi him, and mi walk out look if mi see him, or Kena. So all from dem then, dem still nuh give yuh no money? And him a come talk bout yuh fi work? Yes. Dat nuh mek sense, girl. About education is the key, education is that. And him nuh send no money come. Mi nuh even see him, not even Kena mi nuh see. Dem a hide out. And Kena she a come talk bout she nuh do nothing or whatsoever. She nuh do dat. Girl, just tek back di man, that's all mi can tell yuh. Tek back di man. Right now, mi come walk go down and so, but still and still tomorrow, or probably later, mi a link up. Yuh need fi find mi somebody too. Yuh alone can't have man. Yeah. Mi a go see what mi can do. Yes. Mi link yuh later. Yes. Later, girl. Yeah. Remember fi tek back di man, yuh know. Yeah, girl. Mek sure. Yuh have him number? No, mi did delete it. Remember, likkle sus sus like one. We have to see him and get back di number then. Yeah, girl. Later. Watch out, everywhere, everywhere, everywhere mi see yuh. Hmm? Everywhere mi see yuh. Yuh a man fly? Yuh mean by, now what mi a walk pon di road? If time boring. Yuh fi deh inna yard a tek up some book. Now a school yuh nah go. Yeah. Hmm? Anyways, a yuh a Kena grandfather? Grandfather weh? Yuh bright? A mi bredda pickney dat. Mi a him uncle. But mi friend seh, a yuh a she grandfather. Memba yuh did promise di girl bout di money fi go a school? She seh she a look fi yuh and all now she nuh see yuh come. I tell her dat if she want money to go to di art school, she must come up a mi yard, wash up di plate. A morning time, yuh cannot give children free money. Sir, dat nuh mek sense. Yuh come mek a work, she a work fi money. And yuh seh yuh a give her out a yuh heart. So she nuh fi work fi it if yuh a give her out a her heart. If yuh continue give somebody money out a yuh heart, dem a go continue dig it. Dem nah go waan work. But a yuh give her offer, yuh know? Yeah, fi test fi see weh him up to. And mi tell her seh she can come a mi yard come do a one and two work. And now yuh nuh start. Yuh see if But mi nuh wrong now, 'cause mi woulda do it. A yuh offer mi money fi go a school. So hold on deh. Somebody offer yuh money fi go a school, right? And dem seh to yuh seh come a dem yah come do a one and two work. Wash up yuh plate and rake up yuh yard and any likkle ting weh waan do inna di house. So how much money? 'Cause mi hear yuh seh a five bills, five bills she a get. Mi nah come a nobody yard come rake up and wash up plate and clean up fi five bills. No, mi nuh pay her five bills fi do dat. Dat a different money. Five bills a fi him go a school a morning time, 'cause a walk dem walk go a school and a taxi dem a tek. So how much money yuh woulda pay her if she do dem ting deh? Normal job. But mek mi bredda send down money because a Kena father, yuh know. A him responsibility. And Kena, she, wi not even see her from di time weh di buck up. She sick. Wah sick her? I don't know, yuh know. And I don't waan know. But she up deh lay down. She weh she nah breathe? Breathe weh? I mek sure I can go a doctor, yuh know. Oh. Go check fi pregnancy. And there's not a pregnancy. Oh. So if yuh pregnant, no, nuh come call down no pregnant pon mi, yuh bright. I'll tattoo. Yuh tattoo dem. If Kena ever think it bad, put on a tattoo under my bredda house. And everything. Go on a jail. Anyway. I pay come chat more time. Tell Kayla seh. I fi wonder. Tell Kayla seh him can meet mi down di road later on. If yuh have him number, yuh call him and mi mek Kena call him. But wi nuh know, alright, before yuh move, wi nuh know weh yuh live. No, that's why him fi check mi down di road. Okay. I don't want him know weh mi live. If him know weh Kena live, that's him good luck. But I don't want nobody. So yuh and Kena, so yuh and Kena live? Kena live a him father yard. I only go up deh go monitor it and I leave a lady up deh right now. Oh. Because when time mi tell her did fi come wash up di plate and clean up di yard, she never come. So I left a elderly lady up deh. But yuh want her fi come wash up plate and she nuh know weh yuh live. How dat mek sense? Yuh nuh explain it to her. Oh, yuh see mi? Yuh nuh give her di address. Oh, yuh see mi? A walk stretch, mi a stretch mi likkle foot dem a same like how yuh a stretch yuh foot, mi a stretch my foot too, and wi buck up pon each other. Good. Good. Same ting, stretch yuh foot go and mi stretch mi foot go so. Yes, later. Tell her seh fi check mi down di road. Tell her yuh can check mi down a. Mi nuh want nobody know mi live still. Yuh can check mi down a shop. Nobody nuh come yuh yard, yuh know. 'Cause fi see how yuh yard broke down, 'cause weh yuh dress sometime, mi haffi wonder. How yuh? Mi nah run. How yuh seh? I laugh, I laugh. Oh my God. Over yard. Yuh know seh Kena tell mi bout yuh, yuh love, yuh love put yuh hand pon people, sir. Dem mi, mi. Oi. Fishan. Yuh come want mi ask Fishan. Fishan run up di road. Yuh see her, she seh she see yuh. Tryna avoid mi. Don't worry yuhself. Mi tell her seh fi tek yuh back like yuh woman throat, yuh know. She fi pay attention from long time if yuh get dash out. I don't feel it. Weh yuh sleep tonight? I don't know. Oh my, mi feel okay. No one way. Weh yuh go? Dem walk down di road, go buy something. Yuh foot dem dirty so? Yuh want seh mi wipe off mi foot dem? Mi wipe dem off, yuh know. And mi reach so mi realize seh dem dirty up back. Yuh can see weh di road bad too. Look pon mi, mi deh chat. Road bad. Nah, man. Yuh know what mi seh, yeah? Yuh have to do di road. Yeah. Weh yuh a? Pick mi bout wah? Mi inna business, mi go dig my business. Just a ask, just a ask. Mi go down di road, go deal wid something. Yuh can give mi yuh number? Mi nuh have no phone. Yuh have phone inna yuh back pocket? It might inna mi back pocket, but no SIM nuh in deh. So yuh call mi pon di so-so phone. Oh, phone without chip. Yeah. Chip mi deh go buy now. 2024. A chip mi deh go buy. No chip nuh in deh. A chip mi deh go buy through di back can't come off. Yuh go buy, yuh know, Miss, but mi seh mi deh go down di road. Yuh nuh know mi deh go down di road go do. Yeah, yeah, nuh deh pon fi yuh body, yuh know, yuh a mad somebody. Yes, yuh never know mi a di mad friend. I pick up fi mi friend, yuh know, anything. Mi deh go down di road. Tek yuh time, man, go and massacre. But when yuh buy chip, yuh give mi yuh number. I fi think bout dat one day. Yuh haffi think bout it, what do yuh mean? A yuh a mi friend, mi nuh business. Yuh have money? If yuh have money, mi give yuh di number. Oh, I mean, give money fi buy chip. Yeah. Yuh a good girl. Give money fi buy chip. So yuh hear everything weh happen bout mi, nuh true? Yeah, yuh get kick out or one bag a something. But don't tell Shani, no. Don't tell Shani seh mi tek di money from yuh, yuh know, yuh go think seh mi a betray her. Don't tell her nothing. Come talk to her after cut di money. Mi a tell him for? How much money yuh want? Yuh want 5,000? Hold on there. A A wah? Yuh rub out yuh eye fah? Oh, not even. Mi nuh even have yuh number yet. I'm fi get five. Yuh get di number. 15 bills, sir. Yuh nuh know money, 15 bills, I want. Yuh lucky yuh get dat. Yuh want mi tek it back? No. Oh. Mi a come go down di road, yuh likkle mean self. Mi buy chip though. Sure. Come give mi number. Yuh can remember? No, mi nuh need yuh number, bwoy. Get di money already. Yuh gwaan, mi must hold yuh. Hello. Hi. Hi, how are you? Wow, yuh mek mi a lose balance. Sorry, sorry, how your name? Jay. Where yuh from, Jay? How yuh from, Jay? 'Cause I nearly drop. Oh, I just see yuh, I see yuh, like, mi just start, yuh know. So, how far yuh come from? Yuh look so nice. Oh, thanks. I come from Portland Place. I want to know if I can this. Yes. So yuh come from di island? Weh yuh asking for? Yuh know mi talk. I'm sorry, like, mi nuh usually like, it's just like, mi just look one and just, no, just explain. Yuh have a boyfriend? I understand. No, I know. Recently, though. Recently, very How come? One likkle situation, him did a cheat on mi. Cheat on yuh? Right. Yuh a girl? Yuh know two of my best friend, actually. Slow down, people like him fi get cheat on. I used to cheat on people more. Why? Because yuh so, nobody nuh fi hurt yuh feelings. Why? But if him break yuh heart, mi want first aid kit can give yuh still. And can give yuh my heart. Yuh funny. So what yuh name? Mi seh a Elroy, but dem call mi David. Oh. Alright, well, nice to meet you, David. Nice to meet you too. What's my name? Yeah. So mi coulda get a number and continue conversation? Why? Because I like talking to you. I guess we can give you number. No, give me. My number. 3826. Wait. 3826111. That's right. Right. So, where? So I go anywhere yuh want to. Yuh can choose a down a shop mi deh a go. Which one yuh a go? But again, I still get some stuff. Yuh can follow yuh halfway there. No, I'm alright. Alright, yeah, mi call yuh. Come on, baby. See yuh soon, Richard. So, yuh tell mi reach yet? Tell yuh seh so reach. One smile on yuh face, man. Look how yuh look nice. Yuh know where yuh go? Which part? Oh. Yeah. That's why yuh get up here. If yuh want, yuh can. Can please sit down in a far place here? Yeah, just chill, man. My time after I do this. Yeah. Yuh nuh know if it's scan. Oh, yuh playing a city. Why can't you? And also iPhone up there. I like Android. But what mi a tell yuh, I know every time we can go around beaches and sand, and people, so my time I go. Mi nuh know this work, yuh know. Yeah. Yeah, yeah, stress mi. Oh, yeah, come on. Yeah, stress mi. Oh, yeah, yuh put my camera. So how yuh scan my phone? Yuh find this. Yuh go for the QR code. Like this, mi go settings. Yeah. And then yuh go find this. So put the camera on the And the camera for go near the screen. So I see. Oh, okay, don't know. That's all. If yuh like one thing, girl, yuh wonder why yuh go find camera. Also, I know, the Wi-Fi, yuh know. Yeah, hot box, yuh know. I'm not talking about that. I'm going to wash my face. It's so hot. Good night. Get mek noise inna di corridor. Yuh have people over yah? We have over yah. Okay. I can take time with the night. Yeah, yeah, like somebody at the moment. Take time with the night. Right, you know. Mi a hear woman. Mi hoping innocent, yuh know. Yes. Jesus Christ, if yuh nuh even come to come see mi, talk to yuh. Why yuh know seh mi over yah? Why yuh know seh mi over yah? Oh, if I, yeah, that jail, that illegal. What? Come on. Oh, mi let it go. Yuh think mi nuh hear seh young gyal inna lane out deh, so yuh a beg woman fi tek yuh back and something, right? Yuh nuh mek sure fi tek yuh back. Lie. Yeah. Stop. Stop. Oh, yeah. Oh, no, mi not talk to nobody. Oh, a di work, a di work. I seh, alright. Are you doing something in your room? Yeah. Okay. Okay. No problem. What kind of night is that? No, she, Me? She, no, not. What kind of night is that? Respect. No, no disrespect. I'm not saying. Thank you so much. Big up yourself. Which guy? You know about that? Yeah, yeah. Big up yourself, yeah. Take care, have a nice day. Boy, man. Alright. I'm a new guy, man. Which you, that, which you, which you? Nobody, nobody. Who? Hmm? Mi nuh know. No, mi nuh know. Mi nuh know. Mi nuh know. Yuh hear that, yuh hear talking, yuh talk bout which you. If somebody did, yuh know. So who are you out there chat? I don't know, seh. No, him come and talk bout we nuh fi mek, we seh, we mek sure seh we nuh mek that noise, and we nuh fi come inna di corridor come talk, and then look at something deh. So now you know that? No, just him. Sure. Mi nuh know weh yuh came into this place up here. Look how di bed look. Easy as man go pon di ground. Mi look how di bed look. Everything yuh tek fi joke. No joke, everything yuh tek fi fun. Yuh haffi have fun, babe. If yuh nuh have fun, yuh life sad. If yuh life sad, yuh depressed and yuh cut yuh throat, yuh nuh waan it. That's why fun, babe. Yuh haffi have fun. Yeah. Yo, wah gwaan, mek yuh look so? Nothing. No, sir, yuh all waan gi yuh uncle. Mi come thank yuh. Uncle promise mi money, him nuh gi mi all now. And give message to Sean dem fi meet him inna shop. I don't go nowhere. Girl, yuh don't know seh my uncle deh. If yuh nuh see mi, nuh get no money from him, promise mi. Mi tell honest truth. Mi just tek out of my mind, 'cause mi nuh have no money. Tek it from my mind. Yuh uncle well alright. Him a pick up and him a come wash plate. Oh, so good. So, mi hear seh yuh sick. Wah did happen to yuh? Yeah, man, no problem. 'Cause mi sick yesterday. I never do nothing inna di yard. But come fi look at mi to talk. Yuh look miserable though. Come now, baby. Mi a come walk go place. Mm-hmm, mi a go see. Alright, bye. Watch out, oi. Don't bother with that. Nuh tell yuh seh must buck yuh, man. Think yuh smart. Mi tell yuh. Yuh nuh have a chip now? Mi did have a chip before. But mi just did hungry, so mi just use mi head and tek a likkle 15 bills and go buy one burger. Mm-hmm. Come, let's tek in dem from now. Put it in. Yes, I had this now. What happen? Oh, mi save it, I save it. Yuh save it. Oh. Yuh save it as Sugar Daddy. Yuh mad? Yuh can read? Yeah, mi can read. So wah yuh see? Tell mi wah yuh see. Trey, a Trey yuh see yuhself as. So how yuh see sugar daddy? Just don't worry about that. Don't worry about that. Anyways. Yuh nuh look big and yuh brain small. Talk about that, man. Yuh nuh want mi. So how yuh a go now? Nah, go. Yuh ever go somewhere? Yuh nuh yard? No, yuh come a yard. No, mama. Yuh nuh no yard. Yuh nuh see dem put mi out. So up a Mass Joe. A true outside him bathroom, den mi get fi bathe and put on some clothes. Oh. Remember, so we link up a bush anytime then. Bush. Mi like yuh style, yuh full a sauce. Yeah. So. Mek sure yuh text mi now. I will text yuh. But remember, nuh mention fi no nothing, nuh. Mek sure yuh play di game good. And wi J this, yuh know. Mek sure yuh play good. I can play good, man. Mi get it. But mi something good fi find out. 'Cause mi nah go seh much. I know. Alright. Come on, girl. A wah yuh man deh seh a chat about? Girl, wi a talk bout yuh. Yuh know wah? Talk bout mi? Yes, yuh know. Mi did tell yuh fi go to nobody go talk fi mi. Mek mi can talk bout miself wid him. Mi see him yesterday, right? When mi walk down di road, and mi seh to him seh, a good time fi him pick up yuh. And him seh him nuh want yuh, so mi haffi put in words fi yuh. Yuh cyaan trick mi. Mi know him want mi, 'cause di way how him did a go and mi see him pon di roadside a siddung. Like dem homeless people deh. Mi wouldn't do dat. Mi wouldn't never get up and tek yuh man. Mi wouldn't do dat at all, at all, at all. Mi and yuh a friend from so, from wi likkle so, mi and yuh a friend. Why yuh do dat? Wi coulda be friend from unu belly. Yuh will still tek mi man and die quiet. Why mi go tek yuh man, Shanta? Yes or no? Mi want him. Now yuh seh go find man gi mi. Why mi woulda tek him? Mi nuh want him. A likkle broke down something deh never. So wah yuh a do inna corner? Dat mi waan know. Corner, yuh coulda deh inna di middle a di road, mi coulda see yuh or so. Inna di middle a di road mi deh. See corner yah. Mi never up inna no bush. Inna di middle a di road right so mi deh. Mi nuh talk. Mi nuh hide. Mi all see phone out. Weh yuh phone a do out? Hope a nuh mi man number yuh tek, enuh, girl. Mi don't tek him number. Mi phone inna mi hand so, and mi just put it back so. So why a just mi a put it back? Mi nuh like when mi phone a mi hand, it too heavy, so it a go bring mi down. So mi just. Di bangers deh heavy? Nuh worry bout my bangers. Mek my phone tan a my back pocket. Enough a dat. Weh yuh deh go? Down di road mi a go. Link up wid who? Nuh worry bout dat. Just hope a nuh mi man yuh a tek under quiet and yuh claim to seh mi a yuh friend, enuh, girl. Mi never did dat. Mi nah tek yuh man. But a long time mi nuh see Pinky. Weh Pinky deh? I don't know about Pinky right now. Long, long time mi nuh see Pinky. Pinky dash weh? Or a foreign she gone? No, no, no. A coulda a foreign she gone and a tell wi. Mi see Kiana down di road while ago. Wid her face vex up. Like she hungry or something do her. Mi a talk to di girl, di girl hardly waan talk to mi. So now she fi her uncle seh yuh inna house, or inna bed sick. Yeah, she seh she sick and her uncle vex right now. Her uncle nah talk to her, so she sick. Mi a tell her di truth. Mi just, she nah ask mi, she nah ask mi or nothing. She nuh ask yuh. Yuh know wah she ask yuh? So dat mi friend? Yeah, but she never ask yuh. Mi nuh talk fi wi business. When yuh come deh, fi she ask yuh. Okay then, bye. Mi just hope a nuh mi man yuh a tek. Dat a di only thing mi a tell yuh. Dat a di only thing. Dat a di only thing, and mi nah go seh it again. Mi not taking your man. Mek sure. Bye. Mi a go see if mi can look fi Pinky. Yeah. Yes, yuh. Come here. Yeah, weh, yes, yuh, and a talk bout mi a duck yuh fi wah? Look how long I promise mi money fi go a art school. And now yuh nuh gi mi no money. Mi tell yuh, mi teach yuh some a di likkle young gyal, unu too lazy. Mi promise yuh di money fi send yuh go a school. Mi nuh mean seh mi a go do it forever. Look pon mi, look pon mi, look pon mi bredda yah. Yuh waan straighten up, yuh tell yuh seh come, come, come rake up it. How fi know seh fi yuh live a walk, mi deh walk look fi mi friend weh mi nuh see from when, mi nuh even know if she dead or mi just a look fi her, mi buck up pon yuh. Oh. Pinky, one likkle brown one. Yuh wanna wear di fake dread sometime? Yes, she said well mi cyaan find her, mi nuh know wah do her. And mi see yuh, yuh promise mi money. How fi know seh yuh see yuh live? Oh, mi? Give mi money. Listen, I can't give you money, so I said to you that I'm gonna give you $500 a day, right? To go to your art school because mi know seh a walk yuh walk go a school. That's why mi seh 500, right? And then mi seh we have work here can give you. You can come and wash up the plate because my brother have one daughter over there, lazy like a chink. Lazy, she's a, she, Yeah. Yeah, she's very lazy. Mi just see her walk down di road and vex up her face. I beat her, beat her. She love beat, yuh know. Yuh waan tell mi seh Kena come out a dis yard yah? Yeah, she walk down di road. Yuh never see her? No seh nothing. A gwaan go down deh fi him. But anyway, mi nah talk bout dat. Alright, hear wah. Yuh want di job? Yuh seh yuh gi mi 500 a day, mi nuh bother want no work wid it, so mi want work. Just gi mi di 500 a day. Yuh know seh mi feel like seh something wrong wid unu nowadays, pickney. Unu a get good opportunity. Fi clean up yard? And dat available now. No, no, sorry, nuh clean up no yard. Just gi mi di 500 a day weh yuh offer. Yuh nuh bother want no work, mek di work part tan. Gi mi 500 a day. Mi good wid dat. A promise is a promise, eh? Yes. Yuh box. Nothing inna yuh wallet. Gi mi di card. Di wallet did promise mi seh money deh in deh, but nothing nuh in deh. A promise is a promise. A fool yuh tek mi fah, cause dem seh promise is a comfort to a fool, yuh know. If yuh waan comfort wid it, yuh comfort wid it, but mi never fool yuh. Mi promise yuh, I never fool yuh. And mi gwaan fulfill. Anyway, dat likkle girl weh yuh a walk wid name Shan. Stop walk up and down, mi get a dream one night. Seh wah? Seh she a breed. Stop call on breed fah mi friend. Wah wrong wid yuh goat mouth? No, sir, every day yuh go call on bad things fah di girl, mek di girl stay. She big enough, mek she tek wah she waan tek. Wah yuh a look fah? Watch yah. Watch yah, watch him. Every day pick up something weh dem do. Oh, weh yuh call mi? Weh yuh just call mi? Goat mouth! Hello. Yo, miss. Mi did tell yuh seh yuh can lef di yard. Mi did tell yuh seh yuh can lef di yard. Yuh nuh vex wid mi fah seh yuh never exchange word wid mi. Why yuh Because yuh lay down inna di bed, feel like yuh sick, and mek mi run go a doctor go buy pregnancy test, come fi check if yuh breed. So nuh seh mi sick and nuh not even breed, yuh haffi breed fi yuh can be sick. Wah wrong wid yuh? No, when dem pickney yah nowadays weak out and sick, it can be anything. It can be pregnancy or flu. So yuh can never think seh a flu? Cause flu come wid pregnancy. Yeah, yeah, and yuh all up. Don't sneeze. Listen mi. Mi bredda seh yuh nuh fi lef di yard, not even a inch. So please, mi a beg yuh, go back up and lock di gate. Don't come back up. Mi nuh want yuh up and down like dem likkle road rat deh. Who yuh seh up and down like road rat? Nuh yuh, nuh yuh, nuh yuh deh pon di road. No once in a blue moon yuh see mi come pon road. Yeah, yeah, allow mi out a yard, yeah, mi up deh like one likkle rat. A save mi, a save yuh. Save mi from wah? From di predators dem out a road and Show mi predators dem. Show mi dem. Yuh nuh worry yuh head. All di pastor wi tek yuh weh too. Listen mi. When older people know things, unu fi work wid it. That's why some a unu missing. That's why anytime mi look pon TV, mi see missing 12-year-old, missing 13-year-old. And yuh ever think seh pressure weh older person dem put pon wi mek can cause wi fi go missing? Yuh think bout it so? Mek mi ask yuh. Such as you. Nobody not comfortable under fi yuh hand. First and foremost, yuh walk mi up like mi a Cinderella. All now mi can find a happy ending, mek mi finish. And yuh ever shut mi up, my turn fi talk. Yuh ever have mi up deh work mi out like mi a Cinderella, and now my happy ending can come. Anytime yuh deh deh put pressure pon mi, sometime mi head feel like it a bust. Sometime yuh gi mi it hard fi run weh. Yuh think bout it like dat? No. No. Unu nuh always right. Unu know seh wi have feelings too. Wi likkle, yes, but wi have feelings. Did I beat yuh? Deny, but did I beat yuh? Yuh love lick and yuh know seh yuh well and love put yuh hand pon mi. Mi nuh know wah wrong wid yuh. Listen mi, wi a protect unu. Protect wi. Yes, but sometime unu protection, it nuh really worth it weh unu a do. There are other types of protection. Yuh can talk to wi and seh, yuh nuh haffi have wi up deh lock up like seh wi a prisoner. No, but yuh haffi understand. This time, bet mi right now seh if yuh send mi go a somewhere and it out a community, mi lost. Bet mi, cause yuh nuh mek mi go nowhere, yuh nuh mek mi have no experience or nothing. That is the thing. That is the thing wi want experience. Suppose if somebody thief wi now. Alright, yuh a seh bout kidnap, not true. What if somebody thief wi and carry wi a go out deh? So how mi a go find back mi way fi come out? How dem a kidnap yuh when yuh lock up inna yuh house? But how dem a kidnap yuh? Anyway, suppose if somebody break inna yuh house and kidnap yuh. Alright, so shut yuh huge mouth. Mi a go weh mi a go and nuh time now fi yuh, and a full time now fi yuh shut up and try learn some ways. Cause yuh parenting skills dem, dem nuh mek it. Yuh still waan learn. Yuh still nuh understand, and that's how unu missing, because wi a try fi push di right thing inna unu head, unu fi learn fi do everything, unu fi learn fi wash unu jars and cook and clean. So when time unu get turn adults, unu know fi do things unu self. Bwoy. so. What's gonna happen? Likkle shower, bwoy, mi need tek a likkle shower pon mi straight to bun, but mi stink. Mi need a place to, really need a place to start stay. I don't know what mi do to myself. Sad, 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 bad, bad, bad. How mi can sneak up pon mi? Yuh likkle pissy tail liar, What? Cheater. Yuh think mi nuh see yuh down deh so wid mi friend? Yuh friend just a tell mi bout yuh. Mi did send her to yuh? Mi nuh know if yuh send it to mi, but him come tell mi bout yuh. So yuh talk to her for? Yuh nuh know seh mi and her a friend? Yeah. So what mek yuh be so? Mi a see she a give yuh phone. What she a give yuh phone for? No, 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 no. When him a show mi up, so yuh a look inna mi eye tray and a tell mi seh. Him seh him buy one new chip. A dat mi just a memba. Him buy one new chip. Him nuh know how fi put on credit. So she can't come to mi? Mi nuh know. She can't come to mi? And yuh uphold wid it. Why yuh did tell her seh go and tell best friend, go ask yuh best friend? Chan, mi nah go look yuh best friend, Chan. Mi nuh know. Mi a tell yuh. Mi nuh know. Yuh can put mi up. Che, mi. Chan, yuh can Mi, Chan, fi put yuh up. Mi nuh know what situation. Now for master mi be. First, yuh mek gyal waan fight mi. Then, mi see yuh wid mi friend inna corner. Yuh claim to seh she come to yuh bout chip. Him a credit him waan put on. Mi nuh know when him get $12,000 credit. Mi nuh know dat. Mi did go beg him come, but mi a seh, mi can't do dat. A mi woman best friend. Mi nuh waan she think no way. Yuh woman best friend? Yeah. Yuh know mi woman? Mi woman? Yeah. Tek dat out yuh thought, 'cause mi and yuh nuh deh. And mi done tell yuh dat already. So if mi nuh deh, so mi can worry bout yuh best friend so? 'Cause yuh mi best friend. Yuh nuh suppose to a look her tray. So yuh feeling so? See mi? No, I don't go on like. Don't touch mi. Excuse mi smile. Don't do that. Do not. Yes, yes, ma'am. No lips, yeah. Nuh bother mix di lips, yeah. Go mix tall girl, di girl weh throw yuh out and put yuh on di roadside to sit like those homeless people. Yeah, Miss She. This one burning round. 'Cause yuh might deh right here so a friend mi up, and yuh still, yuh not still a talk under di. Don't do that. You eat already? Yes, mi eat. You eat. Nuh worry bout dat. Yuh eat? Yeah. Weh yuh eat? Nuh worry bout dat. Yuh nuh eat. Why mi nuh eat? Yuh lip dem look dry. I just, I told mi a walk round way up so from hospital, man. Hospital, mi and some dog, mi haffi run from dem too. Yeah, dog, yeah, yuh haffi run from. Yeah, 'cause di likkle baby dem foot go dirty up back. Like mi never bathe. Yuh know what? Anyways, mi a go down deh so. What? Like how yuh did down deh so, yuh did a walk by yuhself, and mi just sneak up pon yuh so. Yuh can still walk by yuhself, and mi walk by myself. So, and like God tell mi seh fi tap yuh so, something a go happen. No, go on. I'll go by myself. Don't touch me. Pinky! Weh yuh come from? Yuh waan go get a dirty friend. Mi look fi yuh other way and can't find yuh. Weh yuh come from? Mi go buy some out the road, but mi go carry fi food up there. Wah happen? A wah gwaan? A long story. Mi have one piece a stuff fi tell yuh, but mi can't tell yuh right now. Weh yuh deh come from? All the other day, mi a look fi yuh fi come go fight. But yuh see mi and Shan fight, girl. When? Mi seh, di girl and her friend come down a we face and we talk to di bwoy. And up inna we face, and di girl chop mi so. Mi just go up mi yard. So wah yuh do? So wah yuh do? Mi go up mi yard fi mi sister and come back and beat dem. Oh, man. Weh dem did deh, and mi a look fi yuh, can't find yuh, and mi go walk and look fi yuh, mi can't find yuh. All di man a promise mi money. She nuh come back a art school, but girl, now I work on art school. Di same dirty man weh yuh a fight over? No, no. Mi nuh waan tell yuh nothing, no, 'cause yuh mouth a No, man, yuh can't trust mi pon dat one, man. Just cut long story short, tell mi. Girl, mi know seh mi and Shan a friend or something, but mi deh go deh wid Shan. Mi kinda like it. Jesus! Can't be a Pinky. Don't tell Shan, yuh know. Bwoy, mi and yuh a friend, must be Shan, mi and yuh a friend before Shan. Since other day we know Shan. See deh? Yuh miss yuh, Shan nuh walk come look fi yuh, mi deh walk deh look fi yuh. So, don't tell Shan, yuh know. Weh yuh just seh? Hold on. Pinky, mi seh di bwoy weh Shan a talk to, deh look mi, and mi deh go deh wid him, 'cause mi tek him money already. 15 bills. Fi give mi some money, girl. But other thing yuh have in dem fi go buy chip. Girl. Enter. Chip. Yeah, mi buy chip and mi tell yuh seh mi never have no chip. If yuh tell mi seh yuh want 15,000. 1,500, I know. When mi get money, mi give yuh. Behind, behind mi, behind mi. Oh, when yuh get money more, girl. And yuh keep yuh mouth and tell Sha nothing. Right. So now, make sure yuh know weh yuh a go now because mi come back a my yard. Mi a go back a my yard. So, tomorrow we and Sha haffi link up. Because a long time we nuh see yuh. Yes. We all see Kena from hard school. What? A long time we nuh see her, yuh know. Yuh miss out all of things. Weh yuh gone? Mi nuh know weh yuh gone go. Because of yuh head. Bredda, yuh nuh know seh mi, bredda, bredda. Just yuh know seh Sha have a piece of mad uncle who love the people. Yuh see di man up di road and just a talk to di man, yuh know. Mek him never put it on for mi. Mek him never put it. Mi seh, anyhow him do dat man, a so mi a come. Man, weh yuh a do, man, weh yuh a do? Get a bit fight like mi go. Yuh never watch karate before and yuh see man dem come so? Yes, yes, that time. Man, weh yuh a do, mi hurt mi. Mi go gone a yard right now, so mi see yuh tomorrow, yuh know. Alright, mi charge yuh. Remember fi keep yuh mouth. Alright. Mi know before mi know Shan. Bye. Bye. Yeah. Mi nah go warn yuh again, no, bredda. Stop follow back on mi, bredda. Come on, yuh nah no shame. Stop follow yuh family, love yuh. Mi nah betray yuh, yuh know. Hey! Alright. Pressure is getting worse. Pressure. Yeah, pressure. So, Trey. Yuh sick? Trey. So all along, yuh seh yuh and Jay left. Yeah, mi and Jay left. And yuh and Jay left and she put out yuh. And mi tell yuh seh mi want it fi myself. Nuh true? Hey, don't look pon mi like seh yuh nuh know nothing, bwoy. Mi tell yuh seh mi want it. Look here. Look here. Mi tell yuh seh mi want it fi myself. Nuh true? And I say, okay. Yeah, brother, mi can't manage that, brother. Can't manage that. All di day him give mi 20,000. What? Yes. I believe that, Shan. Memba yuh a liar, yuh know. Memba yuh a liar. Mi nuh give her no 20,000, brother. First thing, mi deh pregnant fi him and give mi 20,000 fi mi go dash weh belly. Lie she a tell, Shan. Shan nuh believe that. No, this a girl that never. Yuh see yuh. And then yuh a come back to mi. Right. A come talk bout. Shan, yuh can't tell mi bout. Yuh see mi a try mash up mi life. Watch ya, look here. This a girl a try mash up mi life. When time tell mi seh mi go left, look weh I do mi foot. Mi with rock stone. Yuh see it? Yuh see it? Mi nuh think yuh walk good pon mi foot. Mi a tell yuh di truth. Shan. Mi know so wait deh, but, wait, wait. But no, see, mi enemy this year, Jay enemy. So yuh nuh Jay enemy too? No, I'm not Jay enemy. All the time mi and Jay enemy. Talk back now. Right. All the time mi and Jay enemy, Jay love mi like a cook food. Jay and Jay. No, no. Yuh mad. Shan, yuh believe her? Believe. All right. Yuh put her over mi. 'Cause yuh a liar, bredda, yuh a cheater. 'Cause mi a see yuh with, inna, with corner with mi friend. Still mi nuh believe yuh, bredda. Mi nuh tell yuh situation and what happen. Yes, yeah, yes, your friend. Don't touch mi, girl. Well, yeah, touch up, touch up, Shan, touch, touch. Yuh nuh her friend? Yuh nuh her friend? No, mi not even like her. Come over here so. Turn up right here so. See how mi she deh so? So mi can do her so. What she do? Apologize, bredda. Mi seh apologize. Thump inna mouth. Yuh know mi nuh afraid fi lick yuh down, yuh know. Thump inna mi mouth, Trey. Count to five minutes. If yuh never find something. Yo. Better yuh left, yuh know. Better yuh left, yuh know. Go on. Go on, baby. Come on, come on. Don't touch mi. Yuh see yuh? Yo, yo, yuh see, yuh a go get weh yuh want. Shan. Mi seh, yuh, germs, yuh see yuh, yuh could cheat up. Mi seh, yuh just wait. Shan. Just wait. Shan, weh yuh a go? Shan. Ah, Lord. Sometimes yuh do face me. How yuh face it, right? Mi nuh like that. Oh, seriously. Sometimes mi a get up out a mi dream, dem a see and feel and see that dream, 'cause mi a feel scary. Stop that, baby. Oh, I know that, watch it. But every minute yuh know seh yuh have prostate. Which prostate? Yuh seh dem something again. Yuh seh dem something. And lift up the toilet seat, because mi nuh want foot back in there. Oh. Yeah. Trey? Yes, I mean. Why yuh call mi? What yuh mean mi a call yuh? I cannot talk right now. Yuh crazy? Don't. Oh, yuh getting up on me, I'm not. What yuh want, huh? Listen to me. Mi deh pon di premises. Which premises? No, weh yuh deh? No, mi nuh go nowhere. So mi love when mi sleep yah. What? And mi a seh mi must see yuh. I mean, di bwoy, eh. And dat di bwoy deh, mi nuh know why yuh pick him up, yuh know. But mi deh yah. Mi a wait pon yuh. Yuh wait pon who? Yuh. Yeah. Ah! Oh. Yuh nuh know where yuh get di prostate from, but just let it go. Soon come. Yeah, like yuh a old man, fa. Eh? Soon come, babe. Which way yuh a go? Mi a tek one walk. Why? Mi a breeze off, babe. Much, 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 much. I do, they do look. Just be normal. Soon come. Yes, sir. Jesus Christ. Where she from? Where yuh come from? Come on, come on, right now. Come on. Come on now. No, yuh can't. Mi gone out. I'm watching. Watching. Yuh can't come in here. Mi man over here tell mi seh, yuh nuh know what mi do, sha. Don't do what yuh do. Stop. Trey, what is wrong with you? Hey, yuh done, yuh know? No, mi have feelings fi yuh, and mi know yuh have feelings fi yuh. See, Jesus, mi have feelings fi yuh. Yuh over with everything. One mother ask yuh fi come out. Yuh come out, look how long mi nuh talk to yuh. Weeks now, mi nuh talk to yuh. Yuh text mi, yuh just choose to pop up over here. Yuh never tell mi seh yuh follow, yuh follow, come over here. Oh, yuh know seh mi over here now, first place. Come see yuh whole of yuh. Look how yuh look. Yuh nuh take care of yuhself? I mean, mi a stress over here, but a true mi sleep here last night. Watch deh, what this? What this, Trey? What that? What that? Yuh nuh know mek dat never forget. Yuh nuh know where it come from. Yuh nuh know where it never come from. That is somebody put it on mi, that's, oh. And I want eat that? No, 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 no. What? See, yuh move on and act like yuh nuh move on. Yuh nuh move on. So what that? I know yuh keep probably on like cockroach jump on it, yuh all out there. As a matter of fact, it nuh matter. Just go on. No change. Go on. Just go on. Let me see. Yeah, let me see. Go on. Go on. So we make the man come back over here for kitchen. Yeah. Jesus Christ have mercy. Why yuh a do this to mi fi 3 months, baby? No, I have to be happy right now. Yuh don't want mi fi happy. No, I'm happy. Wait now. Yuh don't want mi fi be happy. Because if yuh want mi fi be happy, yuh woulda cheat on mi, yuh woulda try mess up relationship, yuh woulda do this. Genuine mess up. Let mi show yuh something. Nuh call up mi phone. Mi a go block yuh. What number that? I don't know. Just fi call mi. Come in and answer all one. Jesus Christ, what mi fi do with yuh? Mi nuh want sit down. Mi nuh want sit down. Trey, mi don't want. Jesus Christ. Mi nuh want sit down. Yuh can't keep on. Jesus Christ. Let me see. Let me see. Mi just tired. You tired? Inna di bathroom. Mi inna di bathroom, mi don't lock di door, remember seh. Why? What was here? Oh, di breeze, a di breeze, a di breeze, a di breeze. No, di breeze, G. Come, yuh nuh bend inna earth, yuh want mi fi bend, yuh want mi mek some tea? No, man, I wish you that. No, di breeze, a di breeze, G. You know? See? Yo, I might look in the side. Yeah, I coulda done with the kitchen, but I want me lie down pon di bed, look at mi here talking in the corridor, I'm going. You see what me want here talking, look, you say, here, yeah, somebody a chat, but A di breeze, man. You feel better now? No, it feel worse. Why? No walk, I woulda do anything. Up mi toe and mi get tired and scratch up. You know, every time I massage. Yeah, yeah. Turn up. Yuh know something when mi a look fi yuh? Yuh a look mi fi pinky glass? Yuh nuh owe mi something? Oh, Pinky, yuh supposed to pay yuh no money. Mi and yuh a friend. Don't pay mi no money? What dat supposed to mean? Mi and yuh a friend, why mi haffi gi yuh money fi keep yuh mouth? Why mi haffi gi yuh money fi do dat? Tell mi now. Money come with pleasure, baby. Yuh done promise mi some more day, some more money right now. Mi nuh have no money. So weh money, so weh money weh yuh get, weh day deh, weh deh? A mi and yuh deh work fi di money. A who deh go live down fi di money? A mi, not mi and yuh. But yuh seh mi fi keep my mouth. Yuh seh mi fi keep my mouth. Exactly, keep yuh mouth. Mi nah keep my mouth. Mi must have no secret mi have fi yuh, yuh know, baby. Yuh nuh have no secret fi mi. A one secret fi mi, and a true mi tek Shan, man. Yuh nuh have no over mi. Oh, my best friend dat, yuh know. Your best friend where? Shan is my best friend, not yours. Well, she's not your best friend anymore because yuh a tek her man. And plus yuh a collect him money and yuh don't want give mi money, so mi want mi share. Mi nuh share fi gi yuh. Shan and him man nuh deh. Shan don't even tell mi seh him and him man deh. Shan nah own up di man like dat. A lie yuh a tell. So mi see him leg up pon di road, so mi pick him up. Mi want money. No, because yuh see him leg up pon di road, yuh pick him up. Yuh feel like a garbage man? Of course. Mi soon dash down back dat too when di money run out. That's why some money can get a good man. Mi tell yuh this, my best friend man dat, and then di money weh yuh a get, yuh want my money, I nah go so. Yeah, deh, yuh want money. Hmm? Yuh want money. Weh fi get money from? Yuh seh fi keep mi mouth, so mi keep mi mouth. So keep yuh mouth. Yuh want mi go down di road go buy one super glue? What mi want super glue for? Look like mi want soap mi mouth. Glue up yuh mouth, yuh don't chat, yuh chat too much. And anyhow yuh ever go to her and chat to mi and yuh. Mi a go chat. Mi and yuh. Mi a go chat. Pinky, yuh nah go chat. Mi know yuh too good. Yuh nah go chat. Mi nah go chat. Money. Yuh nah go chat, Pinky. But anyhow yuh ever chat, Pinky, mi and yuh go have it out inna this. Mi nah go chat. Mi nah go chat. Yuh cannot chat, Pinky, 'cause anyhow yuh chat, yuh done. Well, mi a go done today, 'cause mi a go chat. Mi want my money. Move out of mi face, Pinky. Pinky, come move out of mi want my money, yuh know. Mi want my money. Yeah, mi want my money. No longer than say mi want my money. Yuh left yuh money, mi want my money, bredda. Yuh give mi money? Look at this. Yuh nuh have man. Yuh nuh have man. Yuh a tek my best friend man. Yuh supposed to get money. So my share deh? Mi can go tek him too. Yuh nuh tell mi seh, who? Go tek him man too. Yuh want money, go tek him. Yuh nuh want money? No, bredda. No, anyways. Move out of mi face, Pinky, come, come, anyways, come, come, come. Mi nah inna no argument with yuh. Who deh argument with yuh? Weh yuh deh go chat? Right. Too rass, man. But man, girl, a yuh mi a find out. Mi just a come from yard inna town, so mi fi stop and buy one fruit bag juice. So yuh look fi mi for? Girl, mi have something fi tell yuh, but yuh have to keep yuh mouth lock. Pinky girl, yuh know when yuh come on to mi, my mouth ever see. Just let mi know wah a gwaan. Girl, yuh see yuh friend Kayla? She's not a good friend, yuh know. Mi a tell her, Pinky, a tell mi seh mi kinda fear now, right now. So weh yuh a try fi seh bout my best friend? She a tek yuh man. So? Hmm? Which man dat? As much man yuh have, yuh must seh mi a talk, bredda. No, Kayla not my best friend. Although mi did kinda suspect something weh day yah, 'cause mi see two a dem inna di road, yuh know, and mi go to her and mi ask her weh dem inna di road a do, yuh know, and she a tell mi this and she a tell mi that. Well, a nuh see mi see, and she come tell mi seh she a tek yuh man and she a get money. She seh when she get money, she a go gi mi out a it. And all now mi nuh get di money, so mi come tell yuh. Wait. Okay. So yuh a try fi tell mi seh if she did gi yuh di money, yuh woulda tell mi. So true she nuh gi yuh money now, yuh a come tell mi. Yuh see, yuh is not a good friend. Yuh betray mi. Mi betrayed yuh? A your best friend betrayed yuh. I'm not sleeping with no man, girl. Don't do that. But Pinky, once yuh a tek money fi keep dem secret, dat mean yuh a betray mi, yuh know. 'Cause memba yuh know, yuh know, and true dem nuh gi yuh di money, yuh a come tell mi. Just waan ketch her wid man and she wi see. Well, a nuh mi a hear from, yuh know. A nuh mi. Just know seh mi come tell yuh a thing. And first of all, mek mi tell yuh this, yuh know. Money is the key to everything, yuh know. So nuh bother come talk bout mi betray yuh. Girl, stop it deh yah. Everything is about money this and money that, yuh know. Of course. Money run di world, yuh know, baby. Anyways, mi a come go a mi yard, 'cause mi nuh waan get involved inna no man thing. Girl, wah deh so? Wah gwaan, yuh good? Yeah, mi good, a mi uncle mi deh a live wid. Weh yuh live wid yuh uncle fah? Mi nuh know, a just some water things. Oh, so weh yuh go wid dem deh? Wah dat deh? A some fi look bout mi passport. Oh, yuh a fly out? Yeah. But fi di girl, so how far yuh fly go? Mi nuh know which part wi a go yet. Dem just seh fi look bout mi passport. Oh, dem want dem come calm down likkle bit. So yuh get one too. Big mouth Pinky upset mi. And mi cyaan tell yuh wah do, but she just talk too much. Upset mi stomach. As usual, I bet mi seh a woman. No, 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 man. Something like that, something like that. Oh. If yuh seh so. Yeah, but mi nah too tarry tarry, yuh know, 'cause mi come go up a yard, yeah. Oh. Yeah. Yeah, later. Weh yuh a do pon di road? Yuh chat too much. Come here so. Weh yuh get dat? Yuh chat too much. Come here so. Wait, wait, wait. Why yuh speechless? Yuh know weh mi been watch mi? Mi see it before. But weh yuh get it? How yuh find it? Don't worry, mi a superwoman, a X-ray vision. Mi coulda find it easily. What? Hmm? Gi yuh what? Yuh nuh suppose to have it. Yuh never suppose to keep it a secret from mi. No, mi did haffi keep it as a secret. Mi didn't want yuh feel left out. So, no, no, mi feel like seh I have been lied to my whole goddamn life. Yuh know, yuh did well and know seh mi adopted, and so, and yuh never tell mi. Hold this yah. Eh? Yuh never tell mi? Give mi, man. No. Yeah, yeah, yeah. No, no, no. A just seh yuh beat mi and do mi so. No. No, man, give mi mi files dem. No, no, no. Listen, listen. Yuh should never have seen dem here. Yuh only a mek life worse. Oh, how am I? Yuh know mi nah top down till mi find mi real parents. No, no, but Kena, but Kena, yuh well alright, yuh well fed, yuh well trained. Sometimes, yuh know, so weh day yah mi a pass down a Harriet dem down deh so. And yuh waan know weh Harriet tell mi seh? Mi look like a likkle puppy weh yuh have over here, mi malnourished. Yeah? No, weh, which part of that is well fed? Weh? No, what Harriet? I mean, of course, Harriet. No, cuss out him backside. Okay, yuh know seh I nuh lie. Look yah. Yuh can't use a... No, no, but listen, yuh cannot expose yourself to people. Mi nah expose noself to no people. I know I find my goddamn biological parents. No, no. Tear up mi file and yuh let it go. No, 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 let it go. No, relax up, relax up. Uncle, let it go. Dat if yuh a mi real uncle. Mi seh let it go. Alright, let it go. Mi seh mi nah tap and tap and tell mi. Mi nuh waan hear it. I don't wanna hear it. Yuh coulda mi, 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 mi. Yuh, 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 yuh. Vu, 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 vu. Vu, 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 vu. Mi nuh waan hear it. How yuh go learn? How mi go learn? Mi go school. I shall learn. Mi bredda go to di Mi nuh business. Dat a your bredda and dat a something, something. But yuh still favor wi. Look. Where? Di forehead. Mi never tell yuh seh mi inna no family a animal. Weh mi look like to yuh? Yuh nuh have no manners. And I You're a liar. And a liar. Weh mi need fi do? Tell yuh seh, yeah, yuh adopted. Yes, yuh shoulda tell mi truth. At least mi woulda feel likkle better and have more time fi process it. Now mi find out this pon mi own. It just feel like seh yuh a tell mi lie. Like a some. And now mi realize, yuh know, why mek yuh beat mi so much and all a this and that. 'Cause mi nuh biological. Mi a nuh blood. It's okay. Mi tell yuh now, mi nah tap and tap until mi find out. Yes, mi deh yah so a wait yuh for. Yuh see dat old woman deh? Which old woman? And she get it, alright. Which old woman and she give mi? Mi and her. Unu did have it under an old tear up mattress up deh. A clean mi a clean and mi find yuh lucky. A since when yuh start clean? Alright, nuh seh nothing. Soon get weh yuh a look for. Yuh can't seh morning. Good morning. That's why mi seh mi nuh want. Yo, listen. I don't need find out seh mi adopted. Anyway, but I don't want she walk up and down wid unu. I want di whole a unu one one. Yuh have secret and a waan tell likkle girl how long, long, long. Yuh know, so a just walk and a tell di whole a unu. A fi mi tell fi keep him mouth to himself. Anybody woulda find out. Now listen mi. Come out a family business. Come out a family business. A facts yuh talk. Dat time yuh walk, yuh see yuh, yuh get so bitter. Yuh cannot change yuh life. Yuh walk past him and seh, "Morning, elder." Why yuh never seh morning? Who? A yuh fi seh morning first, yuh seh morning, elder. Yuh right, when yuh seh morning, den mi seh morning. So next time mi go seh morning, yuh nuh answer, but a go chase yuh. Why mi nuh answer? Why mi nuh answer? Some a unu elder, when people seh morning, come like unu nuh answer, a beg people, a beg unu fi answer. Yuh see all di next one? Yuh see all dat one deh when mi tell yuh fi come check mi a morning time fi lunch money. Mi seh him a bounce round wid van inna area yah. If yuh have problem, dat is one bounce round wid man. And dat wi whole a unu a do. Nuh come whole a wi no man, but unu a share and fi stop it. Stop. Go to church. Good morning. Morning, ma'am. Go to church. Tek up a book. Study when yuh nuh have nothing fi do. Wi nuh have go a church. Wi can stay inna wi yard and still. Where yuh Cause wi have Bible and everything. Where yuh deh now? Road. A better man yuh a walk go look. Yuh don't know dat. Mi nuh see yuh wid money. Yuh just love. Mi nuh see when money deh pon yuh. Happy man. Yuh a walk go check. Which part up deh seh? Yuh nuh know. Yuh have family member up deh seh no. Mi friend live up there. So but a mi friend mi a go link. No, yuh cyaan go, yuh cyaan go. Yuh cannot go up there. So mek sure a nuh deh yuh a go. Mi nuh want nobody pon dat land. Don't go up there. Wait till yuh go back so. But don't go up there. Okay, we'll see. Is that a check? Sir, mi seh yuh will see. Pass di camera go up there. Camera up there now. Okay, pass di camera go over there. Yuh a go see. Remember seh there's a big Remember, mi a bad girl, yuh know. Mi a bad, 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 bad girl. This di elder, so God don't rod yuh. If yuh nuh rod mi now, when him a rod mi? Gwaan, gwaan. Everything alright. Gwaan. Tell mi yuh gwaan. Shan, yeah, just a little bit. Yuh brush yuh teeth. But mi nuh have time, tell mi, I seh, what mi hear, gwaan. Think yuh a go tell mi? What mi hear, what mi have to tell yuh? Stop gwaan like yuh nuh know weh mi a talk, gyal. Weh yuh a talk? Yuh and Chenna inna nothing. So mi and Chenna inna nothing. Why would I go teach a man? Father God. Massa, I don't. Just sit down right so. And a tell mi lie. And mi hear everything already. Girl, I go give yuh money and tell mi seh yuh nuh deh back. Yuh never give mi no news seh yuh nuh deh back. Even if yuh a text mi, yuh cyaan blame mi never seh yuh nuh deh back. Yuh mean that mi and yuh hold a conversation, so mi and When wi deh walk up di road, yuh turn to mi and tell mi seh yuh nuh want one time woman dash him out and something. And then when mi seh, Yuh turn to mi and ask if mi still a feel him. And mi seh yes. And mi seh mi a try play hard. Weh yuh mean by, girl? Play hard? Weh yuh mean by? Weh yuh mean by? Worry yourself. Di friendship done, I must buck yuh before di day done. Yuh want mi a go, mi must buck yuh before di day done. Yuh nuh regret it. Yuh see a ting, mi and unu before di day done. Yuh gwaan weh yuh a go. Gwaan weh yuh a go. Mi seh mi must buck unu before di day done. So Pinky, mi and her. Mi and her. Mi must buck yuh before di day done. Yuh hear? Long chatting wid mi. Sun a hot. Alright. Knock yuh fi knock out. Try tek tray now, no? Try tek tray. If yuh just gwaan lef di bwoy, a go and curse some. I don't even want yuh move, a go and curse some mek yuh gweh. Tie yuh up. When di body ask yuh, dem tell mi seh yuh gone, mi nuh know weh yuh gone, yuh gone tek man. But we never nothing can tie yuh up a so right now. Weh mi go hide yuh? Fi nobody nuh see yuh. Nuh even know weh mi a go hide yuh. Weh yuh a seh now? Well, bad news. Bad news. What is the bad news? That your daughter have been found. No, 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 no. Yuh know seh mi feel like seh yuh mother drop yuh pon yuh head. Which part yuh did lost? Yuh did lost? Look, yuh gyal a ramp wid mi. Daddy, mi nah talk bout mi. What yuh mean by yuh nah talk bout yuh? Half a mi nah no other pickney. Which other pickney mi coulda have? Yuh a mad somebody or what? Well, Mommy did put her up fi adoption. Put who fi adoption? Half a him mother never breed. No, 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 no. Mi lost, mi lost, mi lost, mi lost, mi lost. Yuh mother did really pregnant when mi gone? Well, Daddy, she did pregnant fi true. She did put up fi adoption, but a yuh bredda adopt her. So blow out. That's why mi a wonder and a seh, how him favour wi so? How him favour wi? But mi bredda never tell mi who him adopt her from. Yuh, no man, hold on. Mi lost it. Wait. Mi lost it. Yuh have picture when she born? Yes, Daddy, mi have whole heap a photos. If yuh nuh believe, look inna yuh phone. Yuh know mi password. So wait. Yuh mother never know seh a mi bredda? Yes, Daddy. When she see di picture wid yuh and yuh bredda, she start confess seh a yuh child. Yuh know seh yuh mother really wicked. Yuh mother really put up my. Suppose a never mi bredda adopt her. Eh? That's why mi, sometimes mi a seh, how mi spirit tek di likkle girl, and how mi spirit sometimes mi haffi cuss her. That's why mi always a school her and a seh, stay inna yard, stay inna yard. It's like a connection between di two a wi. Not because she did abducted, mek mi protect her like that, but mi just protect her 'cause she more than a family, but now mi realize seh she's mi daughter. Yuh know, see, yuh see yuh mama, yuh see when him come back from foreign, a go strangle him. Suppose a this somebody else adopt my precious daughter. Not, mi nah seh yuh nuh precious, yuh know, but yuh used to give mi hell, mi used to roll up and down wid machete when yuh a go a school. Eh? Yuh used to jump through window. Now yuh get to a likkle, matter of fact, a weh yuh a do round a deh? Weh yuh a do round a dis house? Weh yuh a do round a? Well, Daddy, yuh know seh mi a one likkle filly round here. Yuh find man? Yes. A lie. Money man? Yes, Daddy. As much as yuh a 18, yuh father well want. Yuh know, long yuh father well want a car. Daddy, mi know seh yuh love money too much. I nuh love money, mi daughter. So, yuh coulda carry go a Royalton or Beaches. Daddy, yuh get all yuh want room. Call him up, call him. Babes! Yo, mi a come. My daddy want meet yuh. Mi a come. Get a big money, yuh know. Daddy, yuh love money, yuh know, Daddy. Call him man deh fi mi, though. Babes! Weh yuh a tell mi seh? No, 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 wait, wait, wait. A yuh and my daughter deh? Yeah. Daddy, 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 Daddy. Meet Daniel, Daniel meet Daddy. Meet yuh rass. Youth, mek mi tell yuh something. Mi nuh want mi daughter deh wid no, but yuh how much? I'm 17, brother. Mi daughter a 18. Daddy, so mi just 1 year older than him, so. Listen mi. Yuh see when time my daughter tell mi seh him deh wid a man, mi expect man wid big cash. And that, I know mi know why yuh round deh so. Daddy, cash lily. This is the man. Brian, see mi crown out deh so. Yuh a chat bout. I mek one over here. Talk to mi now. But look how mi a talk to yuh. A she, mi a seh she, a him own over here. Yes, Daddy. Go down deh so, go ask anybody yuh feel like. Yuh see, wi nuh young gyal, yuh a 18, but mi realize seh yuh head come like a yam, but dem grate it and turn inna yam pudding, and when dem bake it, pudding scatter. A wah dis want mi do, Because him go tell yuh seh him own a crown out deh so, right? Mi never look pon yuh and see no crown out deh. Mi nuh think mi pass no crown out deh. Daddy, mi nuh love man fi weh dem have. Alright. And him go seh him own dis yah place yah. Right? Yuh ever hear one thing name trick a gyal, carry a gyal go a hotel and tell dem seh a fi dem? Listen, it's a money inna hand first. But him borrow yuh whole, weh him money deh? It deh inna house, mi can go feel. Yuh know 50 grand deh. Listen mi, young man, let mi tell yuh something. Yuh see, if yuh breed my daughter, yuh haffi put down two house pon a land. Then mi can gi yuh all five. No, nuh tell mi bout yuh can gi mi five, because I don't think yuh know how fi piss over this right now. Yuh chatting to di Eh? Yuh come talk, but yuh think a dem bwoy dem. Boss, yuh done clean cook di food? Aye. Why is this something to do? Sweep out down deh. Well, yuh see it now, yuh see it now, yuh see it now? Yeah. Yes, Daddy. Yeah, my father. Buy clothes, but now. All right, mi general. Tomorrow, tomorrow night, yuh know? So, Daddy, how yuh clean di man so? Yeah. Daddy, how yuh clean di man so, Daddy? All right, all right, all right, mi son-in-law. Yuh see, wid unu man now, that's why yuh see unu get knock. Oh. Because as I hear seh di man done clean di pool, yuh go. No, no, no. And what do you? I'm a future son. No, not mi future son. I'm a son-in-law now. No, I hit and run. So mi pack up mi things dem and go hit and run. So mi a go little daddy. Breathe, yeah? Mi a come check unu back tomorrow. Breathe. Mi a go a bathroom every minute, so yes. Mi nuh want to, yuh know, go a bathroom every minute. So mi a man. And mi a woman. What di difference? When man go a bathroom and spit every minute, then is a woman pregnant. Yuh tek a yai to mi a spit every minute? No bother disgust mi. So yuh have to change. So yuh want to just happy now, yuh just Disgusting. By pregnancy test for who? Mi nah act different, Daddy. Weh yuh want from mi? Eh? Why? Yuh a spit, yuh a go a bathroom, yuh a act irrational, yuh mood swing. This man yuh tell mi seh yuh fi eat fi some dirt. Mi nah understand what yuh Why mi fi eat fi some dirt? Mi iron low, something wrong wid dat? Dat unusual. Yuh just, yuh know, yuh can't mek it tek one pregnancy test. Mi nah tek dat, weh money? Mi nuh wanna read number. Yuh have what? Mi nuh wanna read number. So long time yuh a pree mi? Long time mi a pree yuh. Mi just have one up. Cousin a nurse. Why yuh have one? Cause mi cousin a nurse. She work a nurse station. Gi mi. She work a nurse office. You come here and come back. Jesus Christ. Daddy, why yuh do this? What? What? Mi even can't believe it. It's someone pregnant. Yes. But, yeah, what yuh do wid yuh crosses, bwoy? Crosses. Who put di crosses? Who is this man? Pregnant. It is pregnant. Shut up. Mi even pregnant. But mi nuh sure. Sure what? Yeah. Mi nuh sure how it go. Sure, we, Yeah. We yah so. Yeah, yuh down in yah so. My youth. Yeah. Jay. Oh. Mi a di daddy. Jay is not di daddy. Wait a minute, wait a minute. Mi nuh know, mi nuh know him who is Jesus Christ. Jay. What mi name? What mi name be? What mi name? Jesse. What this one? You don't have to say Jay. So, baby mother, singular. Talk to me now. Jay, Jesse, just talk to me now. Yes, mi a seh. Wait, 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 just wait, wait, talk. Mi nuh know him. I go use that phone to take baby picture. This so, oh, yeah, is a man so comfortable in a run him. Oh, oh, if you Baby mother. Alright, babe, listen now. Listen now, babe. So him did a di ex. Yuh nuh know Trey weh did cheat pon mi and everything? Babe, yuh nuh know Trey. And baby daddy. Babe, yuh nuh know Trey. Jesse. What about Jesse? Babe. What about? Babe. Something go so, tell me, tell me. Oh, Jesse. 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 Something go so, tell me what you want. Babe. Come on, Trey. Man a ball, girl. Yeah, make sure yuh come everything. Listen, B, listen. B, listen. Look, mi and Trey did a talk, and then mi meet yuh, and then look like mi did get pregnant, and mi have to trim up, and I never know what can do and then so. But it couldn't be Trey, because mi nuh have sex. Mi nuh have sex with Trey after sex, have to be your. Sure. Yes, sir. So this a man just out a mi door, so. Mi nuh know, mi nuh know. Wait, mi feel like yuh a go round mi now. Mi nah. Bredda, mi nuh want nobody tek mi idiot, yuh know. I seh, yuh know. Mi nah go round yuh. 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 Yeah, welcome back, guys, to PFS Films. You know where I'm at? Sunrise Escape, private villa, Breadnut Hill, Ocho Rios. And I tell yuh, place so quiet and peaceful. Yeah, so mi go show yuh out. So now follow mi. Follow mi. Come on, let's go. Come inside. Yeah, welcome back to PFS Films, guys. Before unu watch a movie, want to check out that Airbnb, follow mi. Check it out. Very comfortable. Mi soon go on the location, 'cause the location going up on the first part, but just check out this. Alright, you have the kitchen here. So yuh know seh if yuh want your moms settle down, yuh have big fridge, the price is right, yuh know, so know the price too. See it deh? Nice. Follow mi. Follow mi, mi show dem wah a gwaan. And like seh I want, follow mi. Come mi show dem wah a gwaan. Come here. Follow mi. Yuh see? Yuh can't get no better, no better than this. TV, AC, good comfortable bed fi woogie woogie pan. Sofa, watch this. Closet, but mi soon show the official room dem. Wi-Fi, no problem. Wi-Fi here, cable here. Follow mi again, follow mi, follow mi. Camera, follow mi. Let's go to the next room. Let's go to the next room, follow mi. Let's go. Look at the view. Natural view. Follow mi. This is the next room. Big TV. Big sofa. Small sofa. Come into the kitchen. Follow mi, follow mi. When yuh cook, sit and eat with your moms. Stove, yuh nuh haffi worry. And next big fridge here. And we have microwave. We nuh haffi fret, cupboard. But yuh think I seh done? Come on, follow mi. Let mi show dem the bedroom. Watch yuh step, 'cause yuh haffi watch yuh step, yuh know, when yuh come into the master bedroom. This is where yuh have your AC in this room the same way. Mi turn on the light, mek unu see good. Nice dresser. Yuh can go the bathroom. No, mi nuh remember the other bathroom over the other room, but still remember now. Mirror. Yeah. I think it's hot and cold shower. Definitely, mi a try it out and let unu know. 'Cause it nice. But watch it, trick, watch it, watch it. Mi never go a one Airbnb and see this, yeah. Mi never go a one Airbnb and see light come in when mi can see mi clothes dem. Eh? Wait. TV inna yuh room, TV inna yuh hall. Come, but follow mi. Yuh nuh done yet so. Follow mi. The movie soon start. Wait, follow mi. Unu have likkle patience wid mi. Alright, watch this. This is a nice one, God love, mi a tell yuh di truth. Yuh see dis one yah now? And dis yah mi woulda tek when mi a come shoot movie inna Ochi. Dis yah. Because guess what? Yuh have four table, and mi woulda carry like six a wi up yah fi shoot movie right through di month. Look pon di settee. Big enough fi put some good movie. Alright. Nuh worry bout di light, di bulb dem fi install. Come inna di kitchen. Yeah. Yuh have di sink. Water. Cyaan short a water. One a dem a hot, one a dem a cold. Yuh have stove. Fridge. Whirlpool too. And a nutten look scumpy, scumpy. Follow mi. Watch this. This is my best part of the moment. The bedroom. Where we find the light switch, people? Look at this. Look at this. Eh? You tell me. AC. I don't know what is this yet. Hold on. I think I have an idea. Ah, Tio. See it deh? See it deh? Mi know mi a seh, man. Watch this. Follow. Same thing. Look pon this. Light. As I said before. No, no, no joke thing this. Di movie soon start. So unu have likkle patience wid mi. Mi just waan show yuh a nice place. See it yah? Nice place. Come on, sir. Well, yuh bathe, take a shower, yuh brush yuh teeth, yuh look inna mirror, yeah. Nice view, some show mi view dem. Alright. Camera, turn on di camera over deh. So, memba seh when unu a book di room, unu mention mi name. PFS Film, Popeye, One Dan. It nuh done yah so, hold on deh, stay tuned.